Maleifua mai Samoa, maleifua agalelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso 2 o Setema, 17 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua, ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Tinā Malōlō Manumalo ia Julia Moli, le Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Matua Malōlō Manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo ma le faletua ia Petala Kapeteni Polokaivao, le paia i aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, le Polofesa aemaise foi le faletua, le Polofesa o le Tofa Manino a o le Fomai o le Tamaoaiga Dr. Afualo Lugalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Alele Tuitolovaa ma le faletua, malo le soifua manuia, le Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le Susuga ia Sua Vivian Biffin Tufele, le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leusa Toleafoa Tupai Samau Taki Naseri ma le faletua, aemaise foi ia tatou sponsor malosi mai Hawaii, le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, ma le nofo a alo. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo. Good morning Moli. Susuga ia Felicia Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Good morning Maria. Le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melpone. Malo le soifua manuia. Le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tamā ma tinā matutua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanaifau Muina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo lava le tapuai, malo le soifua manuia. Telesia Sekolasi Tikatoo, good morning. Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalava, Au Tiotio i Nuuese Paula Banks, Faasutusa Faaefili Pepe Siitia Epa, Lesina Leavai Maria Akiau, Tuala Maria Blake Lock, Galuafi Saufo'i Tooa Mataio Maluloto Matagi Vi Lauano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi, Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopo Mila, Selesa Mulitalo, malo lava le tapuai ia te outou matua ma tinā matutua. Faafetai foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili. Malo le soifua maua, Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuatele, Ili Faasootau ma Matau, Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, le Afioga ia Teo Sanele Tunai ma le Afioga ia Toomata Galuvao Leota, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Papoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Lua Timu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Pentito, RJS, Stevie Upati, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, VT Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe, Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka le Tausi ma le Aiga Alii, le Afioga ia Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Maumau Salafa, Onosai Tufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Gretel Matagi, Selina Aling Nahil, good morning Petonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugata Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Taua Fesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Berenice Anau ma le faletua, good morning Tupuola, Levave ma Monica Pale Smith, Afa Malao Brown, Vaiama Janet Lang Shu, Amata Fai a Vito Iosefo ma Raiana, Moto Sagele Toetu ma Anastasia, Piuiva Lofiposia Moape Ilua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, Faumuinapo Wesi Tagiilima ma Tania, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Le fetalaiga ia Lefau Vaotuua Seata ma le faletua ia Lisa Solema Lapen, good morning Lisa. Aoatua Julia Leifi, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Taateo Fatialofa mai Nuu mai Nuoti, Vainalepa Kay Charlson Kuka ma le, ma le faletua, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning. Papa Sama, le Afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua. Masoe Loloane Misa ma Oli, good morning Masoe. Faomoina le Alali Auvaa ma Lita. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le faletua Lita. Le fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma Lei, good morning. Tofilau ma le faletua, le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli. Faasavalu Liu Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila, good morning Faalogo. Tuuu le Autalili, Sua Filikari ma Uliuli Tavai. Uliuli, ia manuia lava le mafuta mai Samoa. Tauaa le Toa Pelepesipe Tamasone, Fiti Saifeloi, Tuilaepa Tau Taputoa ia Feta, le faletua ia Leata Auelua Tavale, good morning. Pita le Aututu Manuleleua, Susuga ia Eletise Manuleleua, Luku Jimmy Taliaoa Puleloto, Maotuua, malo le soifua manuia, aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, i lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Lua le soifua manuia i lenei taeao i lau fetalaiga Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Good morning Elisapeta Ite Tamausu, manuia lava galuega o lenei taeao. Aemaise le tapuaiga a le sao ia Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki, manuia lava lenei taeao. Le fetalaiga ia Samau Leatigaga Soli Tamalii Timani Samau my best le tausi ma le aiga alii, good morning. Malo lava le soifua maua i lenei taeao fou, manuia foi lenei aso. Manuia foi le Atua i pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi mai Samoa. Le alafai mai foi o nisi o le mamalu o le atunuu i lenei taeao i faanoanoaga ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti, ia tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faanoanoa ma le faavauvau, maua foi ni outou finagalo lelei, aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Ia, faamaise atu le Atua ma saga faamanuia ia te outou uma. Le mafuta mai luga o le api o foliga aemaise foi luga o le tatou YouTube, malo le alafai mai i lenei taeao fou. Tupe Afele, manuia lou aso. Willipe Smith, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, faafetai le faafeiloai mai. Tai foi mo le tapuaiga aemaise o faamanuiaga, manuia le lua aso ma sino matua. Sonia Tuilagi, malo lava le soifua maua. Pea foi Lavenda ma Mako. Lavenda, o le a ea o se saoga o e te malaga mai ea pe a? Ia malo le soifua manuia i lenei taeao Lavenda, mafuta mai Wellington i Niu Sila. Le afioga ia Leaupepe Howard Walker, mafuta mai Apia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao lau afioga. Tuiaana Unasa, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Pea foi Mile Seupule, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Sia Matila, mafuta mai i Saleapaga, ia ma Niu Sila, malo lava le soifua manuia lenei taeao, aemaise foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moas, manuia lou aso. Viliamu Ioane Tosoni, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Sami Ami Tuanai, faamanuia le Atua i lenei taeao, manuia lou aso. Aemaise foi a Leautupue Reupena Moa, mafuta mai Tufulele, malo le soifua manuia. Sianava Tevita Kioa Sianava, mafuta mai Wellington i Niu Sila, manuia le aso lau susuga i le Epikopo. Faumuina Tali, Faaumu Talielive, mafuta mai Kuiniselani, ia faamanuia le Atua i le toalua Afioga ia Toesulusulu, manuia le lua aso. Mary Taateo, ia malo le faafeiloai mai i lenei taeao fou. Eti Seumanutafa, malo le lava le soifua manuia. Willie Pula, malo le soifua maua i lenei taeao fou, manuia foi lou aso faapea foi Toetusi Mati, ia manuia lava lou aso. Tagaloa Taualo Fagia, mafuta mai Wellington i Niu Sila, faafetai mafuta mai, manuia lou aso. Tooa Mataio, ia mafuta mai Kuiniselani, faafetai ia te oe le tina matua Tooa, manuia le lua aso. Seufanafana Sapati Auelua, malo le soifua manuia lenei taeao fou, ia aemaise foi Semilona Afatasi Vauga, mafuta mai Kuiniselani, manuia lou aso. Viiga lea o le Atua tatou felosipi faatasi ai lenei taeao fou ua aumaia e le Atua mo oe ma au. Mai. 26 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua sa lagiina e le aufaipese a Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. E maualuga pea le alofa o le Atua mo tatou i lea aso ma lea aso, ia e ala foi i ona viiga e pei ona lagiina e le tele o aufaipese. E nei foi avanoa matagofie e momoli atu ai ia alofaaga mo e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga. Tai foi i le Atua lea ua to malolosi nisi o le tatou au aiga, ia viia le Atua, faafetai i lana faamalologa e ala i togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua mo outou uma lava o e o lo o mafuta mai i totonu o maota gasegase, aemaise foi i totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua matua, a le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua, fai vavega o le Atua tali manao, o le Atua tali tatalo, o le Atua o faamalologa e pai atu Ona aao agalelei ma faamalolo i outou gasegase ma laveaiina outou mai tiga ma mafatiaga o le tino. Ia avea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua o auala o le faamalologa ia te outou, o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, tama, tina, o uso o tuagane, ia aemaise lava i nai fanau pele. Ia ae avea musika o nei ala ata o se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga o le mafatiaga o le tino o lo o tou feagai ai. Le soifua matua o le mamalu o le atunuu e ua ova atu ma le tai 70 tausaga le soifua. Tau ia ina ia agalelei le Atua, maua lo outou soifua fiafia, lava ina soifua ma le tiga i le tele o aso ma le tele o taimi, ae amuia foi outou o lo o faafualeva e le Atua lo outou soifua. Na o maua ananafi ma Ana e asi foi se tasi foi o tinā o le matou aiga, malaga mai Samoa ia Berenice a Tuitolovaa Aumalesulu, 89 tausaga o le soifua, a o le matuai malosi lava. Oka, ta te faafetai ai i le Atua. E leai la, e le, e fai mai lana ia molimau, ese le malosi, pau lava le mea lea ua faaletonu, o ona taliga, o ona taliga ua le lagona le tele o faamatalaga. Ia, na fai foi la ona ana o foi ia nai tuagane foi ave e fai ana mea faalogo. Ia, fai mai la le faamatalaga a si loomatua, e moni lava e fai ia mea faalogo, la la e faalogo atu la e talanoa ia toatele, ae e le malamalama, e le o manino lelei ia faamatalaga la e. Ia, tailo, pe ai o le le lelei o la mea faalogo pe a, ia aua o tatou ia na o le tele lava o le talk talk, ia a o nai matua matutua, ia o latou lea lea. Ae fai la lau tala o le soifua matua, 89 tausaga, o lona uiga 90 le tausaga fou, a o la e malosi lava le loomatua. Viia ai le Atua, tai i lana tausiga i nai o tatou matua matutua. Ia faafetai foi i fanau ma latou tausiga i nai matua, faafiafia foi o latou finagalo, ia aua le soifua matua o lo o i ai, o lo o mafuta ai. Ia amuia foi outou o e o lo o mafuta pea ma nai o outou matua matutua, ia maua pea le fiafia i nai matua, ia aemaise foi o se fiafiaga tele lea i fanau o le vaavaai atu i nai o latou matua i lea aso ma lea aso, ia aemaise foi fanau a fanau, taufetuli mai tilotilo i nai o latou matua o matua, ia o se fiafiaga tele lea i totonu o outou aiga. Ia, faamanuia tele le Atua ia te outou matua matutua. Pese lea e aualofa atu ai le tatou polokalame mo outou uma. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o alofaaga na ma faamanuiaga na mo outou uma lava, o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia aemaise foi le soifua matua o le mamalu o so tatou atunuu i nai tama ma tina matutua. Malo lava le mafuta mai foi i lenei taeao fou ua outou uma i totonu o maota gasegase. Ia, ka faapea lava kai e le i taitai le taimi. O lea ua aso 17 lenei aso, uma lenei vaiaso, ia toe pau lea o le vaiaso, ia ona tatou taunuu filemu foi lea ma taunuu fiafia i le tatou aso atofaina, ia tatou te mafuta ai ma le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le faigamalaga mamalu mai Samoa. Momoli atu ai lava le faamalo ma le faafetai i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava ia lagolago malosi a le ami i Ausetalia nei, ia aemaise le Air Force i so o se itu tafa o lenei lalolagi, ia o lo o agalelei mai ai ma fesoasoani mai ai le mamalu o le atunuu a o tautapenaina nei faamoemoe mo le aso 4 o Oketopa. Ia e momoli atu ai le faamalo ia te outou uma ona o le tou lagolago malosi i tatou faamoemoe pei ona atofaina nei. E le o toe mamao, ia lea toe lua lelei, toe lua vaiaso ia faataunuuina lea o le tatou faamoemoe. Talitonu ia o le aso Toonai nei, ia o le a mafai loa ona isu atu ai tatou ticket, lau atu ai foi lou suafa, ia ma lou ma lau laulau, le numera o lau laulau, ia faapena foi ma ma ia ma tatou nofoa. O le aso 19 lea o le a avatu ai le tatou lisi. E uma loa le tatou polokalame i lenei aso ona ou nofo loa lea i le aso atoa lenei e ta le tatou lisi e momoli agai o i le venue i le mea lea e fai ai le tatou faamoemoe i le Aso Faraile, ia, aua foi le faanumeraina o tatou o tatou tatou laulau ia ma tatou nofoa, ia ona e afio atu lava lea o oe ia e tilotilo, e silasila ia po o fea le itu e i ai lau laulau, ia po o ai na totogi i ai lau laulau. Ia afai na totogi mai lau laulau agai ia Toleafoa, ia e te alu lava e silasila po o fea ia ma e sao agai i lau laulau. Nei la i le aso lenei, afai e le i aumaia le lisi o lau laulau, outou ia sa totogi mai tou laulau, afai e le i aumaia le lisi o lau laulau, ia o le aso lenei lea o le a galue ai. Ia afai foi e le i aumaia le lisi o lau laulau, ia faitalia lava au ma tusi lou igoa ma tuu oe, ma tuu oe i se ua lava ai lava na o lou suafa e tuu ai. Ia ona o atu uma lava lea o tagata sa totogi ia te oe ia latou laulau, ia ma silasila i le mea lena e i ai lou suafa pe afai o le a le mafai ona maua uma mai foi tou suafa. Ae o le aso 19, o le aso mulimuli lena e avatu ai tatou i outou suafa ia ma faamaea atu ai loa foi lea o na mea. Ia ona e alu atu lava lea o oe e silasila lelei i lou nofoa, i lou laulau ma lou nofoa ma le faitotoa e te ui ai agai i totonu e te vave ai ona e oo i lou afioaga. Ia nai lo le mea lea o le alu atu fiu e tilotilo po o fea le mea lea na ta nofo ai, na fai mai foi ta te nofo i i ma i, a ta alu atu la ua nofo mai ai le isi. Na pau lava le mea na o le oso mai o le ita a o lea e le i amata le faamoemoe. Ia, a o le faamoemoe la a tatou, e talitonu e le maua ai se tulaga faapena pe afai e aumai lelei lau lisi ma tuu lelei lou suafa i totonu, ia ona e afio atu lava lea i o ma e tilotilo i ai. Afai foi la e le mafai ona maua lau ticket aua o le Aso Toonai nei lea o le a amata ona tufa atu ai tatou ticket. Aso Toonai nei, afai foi e le mafai ona e afio mai e avatu lau ticket, ia e mafai lava ona e afio ifo ia te au i o i le aso lea, ia aua e avatu ai lau ticket, ia aua lou ulufale i totonu. A leai se ticket, ia no ulufale. E tusa lava pe ua uma ona totogi lau $200, ia a leai sau ticket e le mafai ona e ulufale i totonu o le tatou faamoemoe. puipuia lava lea o le au oso faalava ma le au ma le au le mafaufau foi ia, ia aua ne i i ai se faafitauli e tupu i le tatou. Ae faalogo atu la oe lea e faapea mai e te sau e te alu e saofai i le laulau a Pai ma Lafai, ia aua lava ne i e tofotofoa ainuu. Lea ua ou ua ou lapatai atu ia te oe, aua lava ne i e tofotofoa ainuu. Pe te nofo lava i le va o ai ma Lafai ke alu atu lava sei mai oe i fafo. Ia a o lena, e auina atu lava ia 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 tatou leoleo e aumai oe e ave i fafo. Na o le tagata lava na totogi lana ticket e saofai i le mea lea. Aua lava, aua lava ne i i ai se isi na te tofotofoa ainuu. Tou te le i vaai i le isi itu foi lea o ainuu, na o le lelei lava lea tou te vaai mai ai i ai. Ae tou te le i vaai la i le isi itu na o ainuu faamolemole. E faalapatai atu ai ia te outou lea ua amata ona aumai outou folafolaga, ia lea foi ua ou folafola atu i luga o lau polokalame. Ou te alu atu lava se i mai oe ave i fafo, na e ma ai loa lea ma e mataga. Ia lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao o le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi se i vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu. Ia, malo le soifua maua i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama Inu mo lenei foi taeao matagofie. Ae le i tua foi se faamatalaga e mua ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao. Faafetai Iesu i le tatou mafutaga, ia aemaise foi le tulaga foi o lenei foi taeao, ia o le faaalia lava o le fou o le Atua, lea foi tatou aulia mai lenei aso, faaopoopoina le aso faitauina o le tatou ola, tatou te savavali ai i aso uma, tatou te momoe, ia ma tatou feala mai le alofa ma le agalelei o le Atua. Nisi foi, ia, ua afe moe le faigamalaga i nuu. Ioe. Nisi foi na momoli ai foi alofaaga pei ona masani ai ia tatou lototele. Faapena lava i le olaga o lo o tatou ola ai. Le ala foi lea e ao ai lava ona tatou tapatapa pea le moa o le ala, ia, aua lava e i ai taimi lelei, e i ai foi taimi faalelelei. Ia, a tele lava o ia taunuuga o nei mea uma, o se tatou saofaga i le lagi. Le agaga foi lena e faafetai tele ai nuu. Ia, faalogologo atu foi, o ai foi na la sei mai fafo le le i faia le malu faaleagaga. E le i faia le malu faaleagaga tama ma tina. Ae la ka, ia talosia au le seia mai se lomatua pe se toeaina ae sei mai se tagata talavou. Leai, ou te alofa tele i loomatutua ma toeaiina. Pau lava le E ke silafia foi Toleafoa ou te fiafia tele e mafuta i toeaiina ma loomatutua. Ia, e i ai la si vaega sia e le totogi, e le totogi mai ni ticket a. A lea ua fai folafolaga fai mai e omai loa nofo i le laulau o Papa Stui. Ia se vaai e le poi. Ia ou te faatulou lava i le toeaina fai atu aumai lava si ou case ia se i ou tago atu e vau mai gutu e ave i fafo. Ia ae ui i lea Toleafoa, ia e leai se mea o i ai. Ia ae tatou tau fai faamalo, ia and happy birthday. Malo, faafetai i le Atua, ia ona o lenei foi aso Toleafoa sa e fanau mai ai foi i lenei lalolagi. Ia faafetai foi i nai matua na fanauina oe. Ia se i uma le tatou malu taeao, ia ona fai lea o faamanuiaga o lou aso soifua. Ia ae po ua tapena le tatou malu Toleafoa? Ia sa tapena le malu a ua fia toe sue po o fea ua oo i ai le malu. Talu ai le tou faalavelave. Ia lea ua toe mai nei se i ese le malu a toeaina ma lou matua ua uma ona tapena le latou malu ua toe mai nei se i ese ma lenei taeao. Ia e le tuumamaina foi e outou, ia ae le afaina. Lea ua uma ona ou faatalofa ia Iesu, faatalofa foi i le Agaga Paia, faapena lava le tatou lotoifale i taimi uma, tatou te talatalanoa faatasi ma le Agaga o le Alii, taimi tatou te talanoa ai, silafia e le Atua le ita, silafia e Iesu le tatou ita ma le le fiafia i tele o taimi, ia ae a tatou amanaia lava le Agaga o le Alii ainu, o le mea sili lava lena. E leai se isi o tatou e atoatoa, ae sili ona fiafia Iesu pe a faapea tatou te fetufaai pea ma Lana Afioga i aso uma, aso uma lava, ainu ma le faaaloalo lava. O le aso la nei, o le aso 17. O le aso lenei na ou fanau ai Ainuu. O le aso lenei e sili ona taua ia te au. A, e leai se tagata whina le, e latou te pei e latou te faaleaga mai pea ia te au, ia ma faapea mai o au o le a, o au e sau mai fea, o le a ma le a ma le a ma. A o lau te mafaufau, ou te faafetai ai i le Atua, faafetai foi i nai matua na ou fanau mai ai, na ou fanau mai totonu o le falemai Matuatua i Fina le hospital, a, ia na ou fanau mai luga o le moega, ia ma le faamalu ma le aluga. E te talitonu na, o tapenaga uma ia e sili na ou fiafia ai, faafetai i nai matua, faafetai i si ou tinā, ia faapea foi na na ou fanau mai ai e ala mai ai le alofa o le Atua i si o matou aiga. Ia o le mea sili na tau ia te au, o le maua o le ola. Ia fai se aoga, ia fai se taeao, ia fai se lelei, fai se alofa, faatino galuega uma lava e te talitonu, o galuega na o tatou tagata kerisiano e ao ona tatou savali ma tatou galulue ai. E tau loa aso faapenei ai nuu, e sele taua ia te au. Ia, o le aso la nei o le aso 17, masina 9, 2024, o le a faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi le paia lasilasi o tama ma tina matua, aemaise foi uso ma tufaafine, fiafia tatou te fetufaai i le Agaga o le Atua e ala i Lana Afioga Paia. Lea ou te toe ofo alofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao, le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi maina, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Maua mai le tatou Tusi Faitau ma le Tusi o Galuega, a o lona Mataupu e fa, faitauina lona fuaiupu e 11 ma le 12, faamolemole Ainuu. O le maa lenei na faaleaogaina e outou tufuga faifale, ua avea ia ma maa tulimanu aupito luga. E leai foi se tasi ua ia, ua i ai le ola, e leai lava se, se isi igoa i lalo o le lagi ua foaina mai i tagata e mafai ona faaolaina ai o tatou. Se toe faitau mai la le fuaiupu 12, faamolemole. E leai foi se tasi ua i ai le i ai le ola, e leai lava se isi igoa i lalo o le lagi ua foaina mai i tagata e mafai ona faaolaina ai o i tatou. O le upu lea a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Faafetai e nuu. Ua toe mai lenei faitauga tatou te faalogologo ai pea, aemaise a tatou tamā ma tinā matutua. Ua loaloa le tou soifua ma ua tou avea outou ma tagata matutua o lo o puaina mai ai faamanuiaga ia i matou le fanau. O lenei faitauga o lo o faamanatu mai ia i tatou, e leai lava se tasi suafa po o se tasi igoa e faaolaina i tatou. Leai lava, na le tasi lava, na o Iesu Keriso. O Ia o le Atua Tolutasi, o le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. O le autu o le tatou faasoa i lenei taeao, o Satani o se fili malosi tatou te le iloa i taimi uma. O Satani o se fili malosi tatou te le iloaina i taimi uma. I lenei soifuaga ma lenei olaga o lo o tatou ola ai, o lo o tavilivili ma feafioai lava Satani i autafa o tatou. O nisi o tatou ua ulufale ai Satani. Aua o ia o lo o i ai sona malosiaga. O le sini a Satani, o le taofia lea o i tatou mai ia Iesu Keriso. Ia aua aua lava ne i iloa e tatou Iesu Keriso, aua e iloa e Satani, o Iesu Keriso e mafai ona laveaiina i tatou mai Seoli, ae ave i tatou i le auala saogalemu i le lagi. Mea ia lea iloa e Satani ia i tatou. A o Satani e i ai lona power, e i ai lona mana e malosi atu ia i tatou ma malosi atu i so o se mea ola lava, so o se mea lava, malosi o Satani. Ae vaavaai ia Satani ia i tatou. Ua iloa e Satani, na o Iesu Keriso lava e mafai ona laveaiina i tatou mai Seoli, ma e iloa foi e Satani, o Iesu Keriso na te avea tatou ma saogalemu i le lagi faavavau. O le tatou faasoa lena. Ia tatou manatua pea o Satani o se fili malosi ae tatou te le iloaina i taimi uma. E faapei la foliga o Satani? Ia pe faapei foi foliga o le tiapolo? Ia, ou te le iloa po o le a so outou iloa. E tasi lava le mea ou te iloa, o Satani po o le tiapolo, o se tagata o lo o suki mai i se pelaue mumu, tai pei lava o le toniga o le faigamalo agasala lenei o le fasa. E faapena foliga o le Satani i le tatou lava lena mafaufau. Ioe, mai ia talaititi pei se tagata foi nale o pelaue mai se pelaue lanu mumu, lo tu ma se meme po se kao, a tulou, pe se sipungi vinga le kolu anga kui, inga po se kui. Ia, ma ni ana seu foi nale lua i luga. Ia ma mea uma faapena, o mea na sa tatou vaavaai ai. E faaali mai ai i tatou o le tiapolo, tatou te le iloaina. Faapei te tatou te le mautinoa foi o le tiapolo. O le fesili la, o le a la sou manatu i ai? O nai ata ia tatou te vaai ata kifaga, TV, e mai ai ata Satani e pelaue mai ai le mea i le nanu mumu. O le lanu o le agasala. Ia, ia pei se tala faataitai, tofu lava tatou ma le tatou iloa. Mai le tele o taimi o senituli ua tuanai, e toatele o tagata fai mafaufau, po o le aufai mafaufauga, po o le aufai tofa, latou te taumafai e vaavaai faale-mafaufau foliga o Satani. Ua Satani, O tatou ia vaavaai foi nale pe a tusi mai e tagata fai mafaufauga foliga o Satani. Ae tatou te le mautinoa pe faapei. Na o mea le tatou te vaai ai i ata ma tulaga faapena. Ou te talitonu ma ou fiafia toetoe lava ou te vaai Satani i mea inosia. Ioe, o mea uma te vaai e inusia, te fiafia aua la te iloa atu, la te iloa atu ai Satani. O mea e inusia, faatupu faalavelave, tagata tautō pepelo. Ta te vaai atu loa ia i le tagata e tautō pepelo i luga o le Tusi Paia, a faapea i vai, o Satani. Tagata e oole le atunuu, tagata fai folafolaga pepelo, tagata e faia mea e inosia ai ma feita ai isi isi. O na e te iloa atu ai, mataata ia, ia Satani lale. So se mea inosia lava, o na e te iloa ai Satani. Po ai se tagata lelei, aulelei, amio lelei, a na te faia loa mea na, a la ua iloa atu ai Satani i mea na, mea faasolitulafono. Mea ia o tatou vaavaai i tatou Malo, faasoli faavae. Lea ua tatou vaavaai ai i lalo o le faleie. Mea na e te vaai i mea o Satani, mea na tau tiapolo. Lea e tau ai le tatou faigamalo o lo o i ai nei o le FASA, o le faigamalo agasala. Aua ne i mapeva le laulaufaiva e faalagi mea nei. E faalagi pea Leaga o mea nei e lea e lafi mai ai Satani, lo faaleagaina ai tatou. Ia na sau lea o Satani fai mai o tatou tagata Samoa e faaaloalo. Leai. Ia e vaai i le amiotonu a le Atua. Aua e te vaai i na faaaloalo. O na o lo o saofai ai Satani i le gagana lena. Ioe. Mea ia tatou te vaavaai ai, e faafoliga o se mea aulelei, se mea lelei, o ni tagata lelei, la lelei, a lo lafi mai ai Satani, aua e malosi lona power e taitaiseseina ai tatou. Le autū lena o le tatou faasoa, o le tatou mateina o Satani. So se mea lava e te vaai ai, mea ia ta te vaai ai nei, ia, e te le o tau mai le Tusi Paia foliga pe faapei Satani, a o mea na tatou te iloa ai Satani. E le o tauina mai le Afioga Paia a le Atua foliga a Satani, moni. E i ai se mafuaaga lelei e le o tau mai ai, ioe, e le o tau mai ai se tino po o se faatusa po o ni mea faapena, leai ma se mea. O Satani lava ia o le fili malosi tatou te le iloaina i taimi uma. Ma e i ai foi sona malosiaga e faasoesa ma faaumatia ai le tele o agaga, ma e sili atu foi lona malosi i so o se tagata ma so o se manu po o so o se mea ola lava. Malosi tele Satani. Ae peitai, e le malosi o ia e pei o le Atua, e le faavavau foi ia e pei o le Atua. E gata lava le malosi o Satani iā tatou. E le laasia le numa o le Atua. E malosi atu le Atua iā Satani. E leai foi se faavavau a Satani na o le Atua e fai lana faavavau. Nai mea lena e faalototele ai tatou. Aua le pigiakloo e Satani e faavaivai loa. Leai. Lea lava tatou te savavali ma tatou vivi pea ma le tiapolo i aso uma, aso uma lava, e le mavae. Leaga na muamua mai le tiapolo ia i tatou. Na muamua tuli mai e le Atua le tiapolo i lalo ma Satani ma i latou uma faapena, agaga ua le loloa, ma a latou agelu leaga, ae le i oo mai tatou. Le ala foi lena e ao lava ona tatou mataala, tatou mataala ma matalia so o se taimi e oo mai ai faaosoosoga a Satani ma ona taufaasese. Lea ua tatou vaai le ata. Faafetai, faafetai i le Atua o ta vaai atu le tele o tagata ua toe malamalama, ua latou iloa lelei auala a Satani. Tele o uso ma tuafafine sa pogisa, sa matua faapogisā e Satani ma le alii o le lalolagi ma le latou tausaga, lea ua ta vaai atu ua malamalama. Ona o le a? Ona e malosi atu le Atua. Mea lea, aua ne i o tatou faavaivai. O le taimi foi le i lenei taimi, o lo o lapatai mai ai foi le Afioga Paia a le Atua ia i tatou, e i ai taimi e liu tino ai Satani ma ana temoni, i ana taumafaiga taufaasese ia i tatou. Lea ua tatou vaai i tagata taufaasese, ese le aulelei, lalelei, a o le latou taufaasese ma taitaiseseina i tatou. Satani lena. E fia ni Satani o lo o i totonu o fale faigaluega? Fia ni Satani i totonu o falesa maota tapuai i le Atua? Fia ni Satani i totonu o aiga? E te vaaia lou uiga nei, e mateia loa o Satani la i ai. Lea ua tatou vaai i le tele o mea faa-Satani. Tatou te lagiina pea, lagiina pea le tatou tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa. Le leai ni ona faaiuga e maua ai le amiotonu aua le tatou atunuu pele o Samoa. O le a le mea na e tau mai ai? Na ua tatou iloa. O mea faapena o lo o ole ai le atunuu, o lo o faaseseina ai le atunuu, o lo o taitaiseseina ai le atunuu. Ia, mea na tatou te iloa ai le lafi mai o Satani. Lea fai mai ai le Afioga Paia le Atua, atonu e foliga mai ia o se ave feau mai le Atua. Lea ua tatou vaavaai, le Afioga Paia le Atua, lea lava e fai mai, atonu e foliga mai Satani o se ave feau a le Atua. La e tusi i totonu le 2 Korinito lona fuaiupu, lona mataupu e 11 le fuaiupu 14. Afai e fausia o tatou olaga i luga o Keriso ma Lana Afioga, peitai, o le a le faaseseina i tatou. O Satani lava ua foliga mai o ia o se agelu o le malamalama. Faafetai lava i le Afioga Paia a le Atua. O lo o i ai tali uma o nei mea tatou te mafaufau ai. O lo o faapena ona tatou faamalosi ai pea le aufaigaluega totofi a le Atua, faifeau, auauna a le Atua o lo o aumai ai upu mai le Afioga Paia le Atua e tali ai fita o lo o tatou i ai. O ai le a tatou sulu i ai? O ai e sulu ai tatou o le fanau a le Atua? Tatou te sulu lava i Lana Afioga Paia. O le sini lava a Satani o le taofia lea o i tatou mai ia Iesu Keriso. Auā na te iloa e na o Keriso lava e mafai ona laveaiina i tatou mai Seoli ma ave tatou i le saogalemu i le lagi i luga. Ia, o le fesili la, o fea la lea e te tu ai lou faatuatua ma lou faamoemoe i le taimi nei? Ia, lea lava e te oe le tali. Vaai po o sao le itu lea e te tu ai. E le maua le olataga i se tasi, auā e leai lava se isi igoa i lalo o le lagi ua foaina mai e tagata e faaolaina ai tatou, na o Iesu. Lena tusi e totonu o le tatou Tusi Faitau i lenei taeao i le galuega e fa a lona fuaiupu 12. Manuia lenei aso tama ma tina matutua. Faafetai ai Nu'u mo le avanoa. Malo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao. Ia ina ia agalelei le Atua maua pea lou malosi aua le faaauauina o le tatou polokalame o le malu taeao. Faafetai foi i le Alii i lana upu e saga faaaupegaina ai pea tatou ma faamalosia ai pea le soifua faale-faatuatua ia o tatou o ola i lenei lalolagi o faigata ma le tele o puapuaga. Ia tau ia ina ia agalelei le upu a le Alii i lenei taeao, ia maua ai foi ni manatu lelei, saga tupu ai tele lou fiafia e faafogafoga i le Afioga Paia a le Atua. A o le viiga lea o le Atua e salani ai Lana Afioga Paia pei ona masani ai. Ou te lagona mai le taele o lou fatu Ni leo o musumusu mai ia te au Ni upu o te le malamalama ai Mauiga loloto ua faanenefu mai Valaau mai o te soso atu Ma ia ou lafoina mea uma Valaau mai pea ou te savali A o lafo ia tau le afiafi Ona o tuua ai lea lou vaa Ma upega fagota i le matafaga Tuutuu lou loto i le loloto Iesu e toe fai tosi au mou soo. Ou te iloa i oʻu manatu natuga Pe a e faato mai timuga Pai malu mai oʻu aso uma Faafiafia mai pe a o manua Ma ou te toe fia iloa tasi lava Ma mautinoa i oʻu mafaufauga 9 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le aufaipese Katoliko mai mai Palisi pei ona outou faafogafoga mai ai i le siufofoga matagofie o le tamaitai o Matile, le usuina o le viiga o lea o le Atua. Manaia ia o pese lea, na tuu ai lea o le o le a o le paopao o le toeaina foi lea o o o ai foi le igoa o le toeaina ko le Afua? O Simo. O toeaiina o matou vasega. O na e okay toeaiina o matou vasega la e alu nei ai latou. Ae tuu ai lea o le paopao o le toeaina lea ma lana upega ae alu mulimuli ai Iesu. Ia talu ai lea ua mafuta, le iloa pe iloa e ataatanoa le suafa o le toeaina. Lea ua mafuta mai le ataatanoa a le telesa i luga o le tatou alaata, alalaina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai ataatanoa, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le onosai ataatanoa. Ia, e faamalo atu i lenei foi taeao matagofie, o le taeao fou. Faafetai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga Ainuu, lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi le Susuga ia Mike, ua faamalo le soifua lelei ma le lagi e mama i lenei foi taeao matagofie. A tau feoloolo foi le malulu i Niu Sila i le taeao lenei, ia ae viia lava le alofa o le Atua o lo o faapena ona puipui malu pea e le tatou Tama o i le lagi ia le tatou atunuu i lenei foi taeao. Ia e faapena foi le ia le au faalogologo ma le au maimoa mai i le tatou polokalame ia i luga i upega tafailagi. E i ai le tatou polokalame i lenei taeao i le Maota o Viiga o le Atua. Faafetai ai foi i le Atua ia ua mafai ona tatou toe feiloai i lau Afioga Toleafoa, lau Afioga Ainuu ma le Susuga ia Mike, ia i lenei foi taeao matagofie e viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. A o manuia lava lenei taeao. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, ataatanoa le tesa, ia, ui foi ina leva tatou te le i toe mafuta, ia, lea foi ua tatou toe feiloai i le aso lua o tatou polokalame pei ona masani ai. Ae mo le silafia lau Afioga i le ataatanoa le tesa, ia, o le aso lenei o le aso na soifua mai ai ia Toleafoa, ia, po o le susuga foi ia Hitler, ia, po o Saia foi lea e aumai ai faamanuiaga i le toatele o le mamalu o le atunuu, lea e aumai le faamanuiaga a Dan, a Dan Tito, happy birthday Hitler. Ia, e faamanuia, o le aso lenei ataatanoa, atoa i ai le 60 tausaga o soifua o Toleafoa. Ia, o le, o le aso Toonai lea na tea nei ataatanoa Tisa. Ia, o le aso Toonai na lea sa fuafua ai e ma te malaga ai i o i le atu Europa. Ia, aua le faailogaina foi o le aso soifua o le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia, fai ai foi sina tafao laitiiti foi lea ma, ae peitai ane ataatanoa le Tisa, ia ua le mafai ona faataunuuina ia ona o le tapenapenaga a le malaga mai a le a le tatou Vaega Faaupufai. Ia na muamua tapena ia ae mulimuli ia le malaga a le a le Vaega Faaupufai, ia lea ua toe tuu ai loa ia ona o le tapenapenaga o le malaga lea. Le aso Toonai la lea, lea na ou pikiga lelei lava e pue ai matou ata, pue ai ata o le ami a Ausetalia. Ia, o aso uma lava ou te tilotilo ai i fofoga aulelei o susuga i auauna a le Atua, ia, ma faletua, ia, aemaise foi o tupu ma ee o Samoa na auai mai i le Aso Toonai lea na tea nei. Ia, ou te manatua ai lava le aso lea na tuu ai ma te o i o i ia. Lea, e manatua aua e i ai le taimi e uma ai ona tapena, ia ona aumai loa lea pe a uma ona faaaoga le tatou tatou ata lea, ia ona aumai loa lea e tuu i inei i le tatou ofisa. O aso uma lava e tilotilo ai i ai i foliga aulelei o tupu ma ee o le atunuu o lo o auauna i le tatou auaunaga lea aua le le tatou taligamalo ma le Afioga i le tatou Taitai Sili, ia, ma le malaga mamalu mai Samoa, ia, ou te manatua ai lava le 60 o Toleafoa ataatanoa le tesa, ia, e avatu lea avanoa ia te oe e te fai mai se faamanuiaga mo le aso soifua o ataata, Toleafoa, ia, ona tatou pepese faatasi lea ma le mamalu o le tatou au aiga i lenei taeao, ia, faamanuia ai lona aso soifua. Ia, ae se i feula i le po lea, i le aso lea o le tatou po le lagakeke. Ia, ia, malo, malo, Atanoa, faafetai. le mea moni lava Tanoa, o pei lava kai kau se tamai mamoe foi na lako se leo. Gale, gale filemu. O le matua le nonofo o le mafa. Ia, saunoa ia Tanoa Tesa. Ia, malo, ia. Avea foi le, ia avea foi lenei taeao matagofie, taeao fou i le alofaia ane o le i fanuga lelei o lenei taeao, i le alofa ma le agalelei o le Atua, pei ona faamanatuina ai i le aso, pei ona faailoa foi e le Afioga ia Ainuu, ia, o le aso lenei na e soifua mai ai i lenei foi lalolagi. A mea foi lenei taeao, ia, e momoli atu ai ia le faamanuiaga tetele lava na se 33, ia, o le o le atoaga o le 60 tausaga o lou soifua lau Afioga Toleafoa. Ia alofagia e le Atua, ia alofagia lava e le Atua faafualoa ia le soifua, ia aua galuega ia o lo o feagai pea ma oe, e le gata i totonu o le aiga, ia o totonu o le nuu, ia ae le gata foi lea o le taumafaiga a le HRPP, ia e pei ona i ai le faamoemoe o le HRPP, ia i le nai vaiaso i luma, taunuu mai laia, ia faapena foi ona tatou feiloai fiafia, ia i le tulaga o le o le o le taunuu atu o le faigamalaga, ia feofoofoai i le fiafia ma le le fiafia o le mea moni, ia mea uma lava aua le soifuaga e pei ona i ai. E pei o le faamanuiaga lena i lau Afioga Toleafoa e pei ona oo mai ai le atoaga o le 60 tausaga o lou soifua, ia e pei ona i ai foi lenei taeao, ia alofagia e le Atua pulepule tetele, ia faamanuia pea lau Afioga i le atoaga o lou 60 tausaga, ia i lenei aso. E tele nisi galuega, tele nisi galuega e fuafua e le Atua mo lau afio, lau Afioga, ia ae le ma le ma le aiga alii, ia ae ia tautuana pea ia le faamuamua ma le alofa i le Atua, alofa i aiga ma tulaga faapena, ina ia manuia ai pea ia le le agai foi o lau Afioga. Ia aua foi e nisi tausaga se 60, ia o pei ona faamanuiaina i le aso. Ae ou te iloa lea la a to mai e le susuga ia Ainuu ia le pese o le aso fanau, ia ona fai ai lea o le tatou faamanuiaga i lenei taeao. Ae ia manuia ia le atoaga o lou 60 tausaga lau Afioga Toleafoa. Manuia lava ia lenei aso. Ia, a o le i avatu le pese ataatanoa, ia, lea foi faamanuia mai Toa Mataio i lou aso soifua Toleafoa, pea foi le afioga i le faletua ia Nati Lymans Walker mai Samoa, ia faamanuia mai i lou aso soifua. Ia, faapea foi ia Muliaga Paiutu, Tofiga Su, ia, lea foi faamanuia mai i lau aso soifua, faapea foi le faletua ia Vi Lauano Tupaitaala, Melania Aiono Moala, faapea foi Seufanafana Sapati Auelua, ia, o Eti Seumanutafa, lea foi faamanuia mai lou aso soifua, Joe Lui, lea faamanuia mai, pea foi ia Dan Tito, ia, lea faapea mai, Happy birthday my brother Hitler Saia Toleafoa, ia faapea foi ia Vaiauma Vauelese, ia lea faamanuia mai lou aso soifua. Tagaloa Taualo Fagia, ia faafetai mo faamanuiaga i le aso soifua Toleafoa, faapea foi Vai o le Alofa Aleifi, ia ma le toatele lava o le matou au kusikusi mai luga o le tatou api o foliga Toleafoa, Willie Smith, pea foi Lucia Loka, Ia, o lea e faamanuia mai lou aso soifua, ia, ae pea foi le afioga i le faletua ia Maugamu. Ia, faafetai lava ia te oulua matua le mafuta mai foi, pea foi talosaga Aiolupo, ia, faamanuia foi le Atua i lenei taeao, ia, ma matou tusitusi uma. Ia, Atanoa, ia, i mai oe lea la u malu aku. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Toleafoa. Happy birthday to you. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau. Toleafoa. Faamanuia le Atua. Hip hip hooray! Faamanuia tele le Atua. Hooray! Faamanuia tele le Atua i lou aso soifua, lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, lea ua uma ona faamanuia mai ia le Afioga i le Ataata Noa le Tesa. Ia, viia le Atua, faafetai foi i le Atua ona o matua sa e fanau mai ai i lenei lalolagi. Ui lava ina fai i lagi le folauga a nai matua, nai tamā ma si tinā foi sa e soifua mai ai, ia o lea lava e te faaauauina ala o galuega o lo o fai lava oe ma moli susulu, moli pupula, galuega a si ou tuaa ia Toleafoa Saia Muamua, ia faapea foi ia si ou tuaa tinā ia Fofoa i Vaoese, Togatuki Saia Toleafoa, ia o lo o fai lava oe ma o la moli pupula, ia e faapupula atu galuega lelei sa la ia faia a o soifua ai. Ia lea foi ua e soifua mai oe lea ua 60 ou tausaga, ia faafetai i le alofa o le Atua, faaaogaina pea oe e le gata i taina o piano mo le viiga o le Atua, ia a o lea foi ua e toe galue foi faafaasalalau i luga o upega tafailagi, ia avatu le viiga o le Atua e ala i ona, e ala i ana upu, ia a o le faamumuina foi o le viiga o le Atua e ala i leo aufaipese e tele sa e pueina. Ma ua ou molimauina foi i lenei taeao, Toleafoa, ia o se tagata e ese le faaaloalo, o se tamalii, tamalii lava e tau e gata ai tamalii. Ae ua ou iloa foi, ua avea foi le tamalii ma le faaaloalo o Toleafoa e soli ai i lalo i isi tagata e le mafaufau ma isi tagata e le migao. Ia ae ui i lea, ia, Ia, e sao ai le tala foi lea, e le tau faafuluina lava le ie mamae latou. Ia, ae faamanuia le Atua Toleafoa. Faafetai foi i le ta mafutaga i luga o lenei upega tafailagi ta te mafuta ai ma kele foi au taimi ka kele lelele ai lava ita ia i luga ma ae faafetai i lou faapalepale ma onosai foi ia ma faafoefoe ia le ta galuega faasalalau ia aua le faafogafoga mai foi o le mamalu o le atunuu ia ma tele ai se viiga o le Atua aua o nei mea uma tatou te faia o le viiga lava o le Atua. Toleafoa, faamanuia tele le Atua. Ia, a o lea o le a ta mai le pese lea mai ia Michael, ia e saga faatele ai le viiga o le Atua ona o nei tausaga e tele ua e aulia fiafia mai. Tai lava e nuu, ae le i taina mai le viiga o le Atua. Ia, leai e, wow. Na manaia mai le amataga ma ou fiafia ma ou ata sua loma atanoa o kamera. Ma peitai ka le mamoe vina le ua vese lea ona fulufulu vina. Ia toe faaopoopo mai ma le faamanuiaga a Dan ia fai mai o au o Hitler. Ia siliga, ia Dan, siliga mea mai ava venga le Hitler e faapipii. Ia ua ou nofo mafaufau sa, o le a ea mea ua fai faapea ai taita o lea ou te mafaufau i le Atua e momoli le faafetai. Ia ae lea, i le agaga fiafia ma le agaga faafetai ai nuu, lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, aemaise foi le atatanoa le tesa, ia le tatou maleifua mai ma le polokalame na amata mai ai, i le aotelega i aso taitasi, ia o le polokalame lea a Talanoa o le Maleifua Mai i taeao uma. Lea ua tatou faaauau pea lenei polokalame, ua saofaga ai foi se upu mai le Afioga Paia a le Atua, faapena ona faalaeiauina ai tatou. Ia, o le agaga fiafia, le agaga faafetai e maligi lava loimata i le agaga faatoese atu foi i le paia o si o tatou au faafofoga aemaise le tatou atunuu mai e fiafia i le tatou polokalame. Ona o le tele o taimi ua afaina outou ona o nei finauga o lo o faia nei. Ia talitonu e eseese a le tatou vaavaai i le amiotonu a le Atua. E i ai lava lau lagona faatauvaa lava, ia o ni auauna lava e tuu atu pea i le Atua na te faaaogaina, a faaaoga lelei, a le faaaoga, ia tatou te maliliu o le soifuaga o lo tatou ola ai. Tele foi o tama ma tina matutua ua faamavae mai ia te au ona e le fiafia ua ou alu e faamatala mea lelei uma a le HRPP, a o latou o le fasa. Tele foi nai tina na alaga mai foi ia au ma faamavae mai ia te au, latou lagona le alofa ia te au ma le fiafia ia te au. Ae paga lea latou te le lagolagoina le pati ma le mea o lo o ou lagolagoina. Sa ou faamalie ai lava, aua le popole tama, o lea foi e faafofoga mai, tatou feloai pea i luma i le lagi i ni finauga. O au ou te le faapena, ou te le taina se finagalo o se isi, ou te alu i luga o le mea ou te talitonu, ona ou te alofa i lou aiga, ou te alofa i ou matua, ou te alofa i lau fanau, ou te alofa ia tatou. Ia, o le alofa lena e fai lava e toto i aso uma, aso uma lava e tatou te faasoa ai. Ou te lagona le tele o mau faamatalaga ua afaina ai le toatele foi o uo ma paaga o le tatou polokalame, ona o le alolofa lava i lenei polokalame i le taumafaiga o le finauina o le amiotonu. Ia, e leai se, e leai se amiotonu ia i tatou, na o le Atua e fai lana amiotonu. E mafai ona faaofoina e le Atua tatou, ia tatou finauina lana amiotonu. Aua e tatau ona i ai se isi e finauina le amiotonu o le Atua, talanoa Tesa mai Nuu. E le faapea la o tatou ni tagata mama, leai o tatou foi ni tagata palapala uma i tatou. Ae i ai tagata pe a ofo lona soifua ma lona ola, ina te finauina ai le ofu o le amiotonu a le Atua. Lea la ou te talitonu, tatou uma lava ua afaina i lenei finauga, ia loto tetele, maligi fao loimata i totonu o lou loto ma lou faanoanoaga, e tali mai lava le Atua i le tatou finauga. I uso faasalalau, ua oo lava i mea e le tatau ona tatou oo ai. Ia ua avatu foi nisi faamatalaga ia, ia o lagona lava ia faaosofia, a uma lava ua uma. Leai se isi e naunau faapea e faaleaga se isi. Naunauga lava e faasao ia ma tulaga faapena. A fai atu lava e le tau ai, ia aua le popole. Tatou uma o tagata e le saosao. Pau o le mea ia tatou finau pea, ia o le lagi o le tatou taui, ia tatou lototele. Faamagalo mai foi lenei polokalame, faamagalo mai foi ia Talanoa Tesa, aemaise foi Ainuu, ia ma le auauna vaivai ma le atalii ia Mike, faapea foi le Professor ia Doctor Afualo lagolagosua i le tatou polokalame, ia aemaise foi ia le tatou tama, le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ma le hero ia Lealailepule. Lagona ia tatou lototele ma tatou fiafia. Ia, e tele foi o tagata, ia, e amata lenei polokalame palauvale mai le isi uso lea ia te au. Ia, te le iloa po o le a le afaina o le faamatalaga a Toleafoa ua palauvale mai ia. Ia ua ou tago atu loa lea aveese ma le filemu. E faamanuia le Atua ia te oe. Afai ua tiga lou loto ona o se tala ua tautala ai Toleafoa, ia na o le faamagalo atu lava ma faamalie atu. Aua e te popole, toe oso foi le la. O nei mea uma a talanoa, tasi lava le mea na ou manatua ai ina ua ou ala mai i le taeao, ua manatua lava le tala a lou tama fai mai ia te au, Faafetai i le Atua i le aiga ua tatou tutupu mai ai. Ia, sa faavasegatā lava lou mafaufau i le uiga o lenei upu na lafo mai e lou tama ia te au. A ua leva ia na lafo mai le upu ia te au. Mai faafetai i le Atua i le aiga ua tatou fanau mai ai. Ia lea ua ou iloa nei, ua ou matua mai nei ma ou saili i le aiga na ou fanau mai ai. Leitioa foi a faamanatu mai lou tama, ua ou iloa nei e ese le lelei i le aiga na ou fanau mai ai. Ou te faafetai i le Atua i le tina na ta fanau mai ai. Ma ta faafetai, o mea uma ia e fai, e fai lava ua ta iloa nei e lelei o le aiga sa ou fanau mai ai. Ia ua ta vaai atu nei, le leaga o le tiapolo ma le faaleagaina o nai ou matua ma matou, ia e le afaina. Lea lava e manaia lava le tino o Toleafoa ia. O lou 60 tausaga a talanoa, na ou promise ai ia Ainuu e ma te o ma te tafafao i le nuu paia. Na manao lava e si ou oo lava i o i le mea o lo o i ai le nuu paia. Ia, ma te atu i Niu Sila i le mea foi lena le faamoemoe o le tatou HRPP. Ia, o na na ou iloa ai e i ai fuafuaga a le Atua i mea uma lava. Ia na ou, o le mea muamua lava te fai atu e Nuuu, o le muamua lava ona tala ai Nuuu ia te au, oi, ae faapefea le tatou mea lea ua uma ona. Ia na ou faamalulu ai e vaai, la ou te iloa lava vaai. Toe maua foi le isi aso e toe faamanatu ai foi lau aso fanau, aemaise lava pe a atoa aso ia o le 60, ua faamalulu ai i nai o si au fanau ma atu leai. O le leai se mea sili ia te au o lou tu malosi e fesoasoani i tama ma tina matutua o lo o latou tapuaia le amiotonu a le Atua. E avatu ai se lagolago, o le ala lea ua le mafai ai, ae ua ou fiafia lava. Atonu e aoga foi le malaga a le HRPP e faamanatu ai pea ia lau aso fanau, i le talitonu ia te au e sili atu lou alofa i le amiotonu o le Atua i lou alo e faafiafia lou tagata vaivai. Ia, lea o lea ua pei ua ta vaai atu, leai lava se meaalofa sili ona taua ia Toleafoa, o le malaga mai o le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai na ea ai Samoa mai le 40 tausaga, aemaise ai le tele o tausaga na latou faaeaina ai si o tatou atunuu. Ia, o se taeao sili lea i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ua fai sina sao laitiiti, ia aua le faamatala atu i le tiapolo ma tagata leaga o le faigamalo e le mafai ona outou gagāina galuega lelei na faia e lenei tama ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ua avea foi lona meaalofa na aumai e le Atua o si ona mafaufau e ala i le fomai ua tuu i ai o le fomai o le Tulafono, o le fomai o le tamaoaiga, a le fomai foi o le saogalemu ma le aumaia o Samoa i luga ua avea ma mea ua solipala ai e Satani. I le ala lea na avatu ai se manatu, E ui lava ina tatou le atoatoa, o le Atua na o Ia e i ai le amiotonu. E mafai ona faaofuina e le Atua tatou i Lana amiotonu e tau e molimauina Lana amiotonu i le lalolagi nei. Ia le ala lena, i aso uma, aso uma lava e tuu lava i luma o le Atua le faigamalaga a le HRPP, o le faigamalaga e i ai tagata latou te alolofa, latou te puipuia o tatou aiatatau, aiatatau faaleagaga, ma ia tau faaletino o lo tatou ola ma soifua ai i lenei lalolagi le tumau. Pei o se tala lena a Tatanoa, o se meaalofa sili ia te au, o le ofa atu, o le a se mea e maua ia Toleafoa mai Nuu, o le a se seleni, o le a se maa, o le a lava se mea e mafai ona ma faatinoa ai le faigamalaga lenei, faatasi ai ma tupu ma ee o le atunuu, ia e le o ni Vaega Faaupufai, a o le malaga o le atunuu. Tatou potopoto ma tatou fiafia faatasi. Aua foi le avea ia faiga pati ma mea o le a misi ai le amiotonu o le Atua mo tatou uma ma latou. Ia tatou maua foi le loto faamagalo. Tatou te finau foi i le Tamaitai Palemia, tatou alofa foi ia Fiame. Ta te iloa lelei lava o lo o taumafai foi e alu ese mai le tiapolo. Ia a malosi lava le tatou tatalo, ia atonu lava e maua se filemu o le tatou atunuu i se taimi lata mai. Ia o le tala lea a Tatanoa, faamanuia le Atua i e uma o lo o faamanuia mai i lau aso fanau, faafetai tele lava Vai Taula, faafetai tele lava Seliana Sailele, Sililo Poasa, Revelation 14, E lenei aso laulau tou suafa Ellen Barnes o Pulasi, faafetai tele lava lau uo faapelepele atu o Lima Pope, Trish Esera, faafetai Paula Banks, faafetai mo faamanuiaga Rosalia Miller, faafetai tele lava. Ia, o le agaga ia te au, fai le amiotonu, faafetai tele lava. Faafetai tama ma tina, faafetai maliu mai, Pautalo, Faafetai ia outou uma lava e aua ne i tou te popole, malosi atu le Atua e fai le tatou polokalame i tatou finau faatasi ma le fiafia. Faafetai Ainuu, faafetai ia Tanoa mo le avanoa. Malo, ia o le pese lea e saga faamaualuga ai le alofa o le Atua, ia ona o le aso soifua o lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Malie. A o nofo toatasi ma te pae i le lagi, Iesu e, o oe o lo'u laveai. I faigata ma puapuga i aso uma e le aunoa, a o Iesu e faamafanafana. A o tapena lau malaga e folau atu i le vasa, lo'u atu ai lou tapasa. Tulimata i lau vaai ia Iesu lou taitai, o ia lea na te faaolaina mai. O taimi uma o puapuaga fesoaina i mea tiga, na o Iesu le tali o mea uma. Lona aao e pai mai, e fusi au ma sapasapai i le lagi, le nuu moni ua i ai. A o tapena lau malaga e folau atu i le vasa, lo'u atu ai lou tapasa. Tulimata i lau vaai ia Iesu lou taitai, o ia lea na te faaolaina mai. Lo'u olaga soona fai, lo'u malosi ua maimau ai, a o Iesu ua ia faaola mai. Lou nei tagata mai le leaga na se manu a o fano ai, ia viia oe Iesu lo'u matai. Ave au mo oe, Iesu, ia ave au mo oe. Au mai le loto ua tumu i le alofa, ia ave au mo oe. Iesu ia e alofa ina faamagalo mai. Tulimata i lau vaai ia Iesu lou taitai, o ia lea. Le siufofoga matagofie o le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Manuia Samuelu, ia po o le afioga foi ia Faumuina o Leana le Tupufia Manuia Samuelu, ia ma le viiga matagofie e pei ona outou faafogafoga faafogafoga mai ai i lenei taeao. Ui lava ina fai i lagi le folauga a lea foi auauna aoga a le Atua, ia a o lo o ola pea ma soifua pea ana fatufatuga o viiga o le Atua e pei ona Ia lagiina ma Ia fatuina i le tele o aso i luga o le tatou alaata nei. Ia ataatanoa Tesa, Ia, avatu loa i lau Afioga i le ataatanoa pe i ai sau mataupu tatou te talanoa ai foi i lenei taeao, ia a o le i avatu foi au tamai mataupu. Ia malo faafetai lava lau Afioga Nu'u e tusa ai foi o le faafesili i lenei taeao i le tatou mafutaga e pei ona i ai i lenei taeao. Ona o lenei taeao tatou faailogaina foi le 60, ia atonu e i ai se taimi, ia ona fai lea se keke. Ia leaga o le galue mo le mo le afioga ia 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 Toleafoa. O la e momoe uma le aufaikeke. Ia, ae viia ai lava le alofa o le ma le agalelei o le Atua, ona o le o le o le soifua foi ua oo i ai i le i le 60 tausaga, e le o se mea A e le o ni tausaga laiti na tausaga. E faafetai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua aumai pea le avanoa tatou te feiloai ai, tatou mafuta ai, ia ma tatou faailogaina ia le aso 60 tausaga. Ia e pei ona i ai le Afioga ia Toleafoa i lenei taeao. Ae faafetai lava mo le fesili ae Nu'u. O le mea lea sa ou nofonofo nei ma ou mafaufau i ai, a, ona ou te tilotilo foi lele, talu mai lava na maea le faiga palota i lenei tausaga, leai se filemu o le tatou atunuu ae Nu'u o i ai. Malie E leai ma se fai Nu'u se, ma se filemu o le tatou atunuu, a, amata mai lava i aiga, aua o le mea moni lava ua tilotilo i ai ma maitau i ai, o aiga sa maopoopo, o aiga sa lelei, faifai mea faatasi, faiga o faalavelave, faiga o mea faapena, a o le taimi lenei, tele o aiga o le tatou atunuu ua taape. Ua taape foi lele, ua le fia tautala le isi tagata i le isi tagata. A, o tulaga uma, o mafutaga a aiga, o mafutaga a uso, mafutaga a matua, a, ua leai, ua leai. Pei o le, a, o le, o le tulaga lena ta te nofonofo lava ta ita ma ta mafaufau i ai. A o le mea la ta te nofo ma ta tilotilo i ai lau Afioga Nu'u, a, i le tulaga faapea, o lea lava o lo o fai, o lo o fai, e amata mai lava i taitai o le atunuu, o lo o tupu ai le mea lea, o lo o tupu ai le, ia le mea lea, o le fefaalotoleagaai o tagata, fefaafulituaai o tagata. O le mea lena lea ua matua tupu nei, ia avatu lea i le, i le au sue mea, i tagata foi lele, e a foi, na o si, o si mea lelei lava e maua mai ai, e ala ai ona alu i faalapotopotoga faapenei, a. E, e, e atili ai ona fai a latou faiga. A. Ia, o le mea la lea foi lele, ua ka nofonofo nei faapea, o le a ea se mea Samoa e tatau ona fai? Ua a ea se mea a le tatou atunuu e tatau ona fai? Amata mai lava i, ia foi, amata mai lava i totonu o le tatou Palemene, totonu Ekalesia. O i ina lea e amata mai ai ia le, ia le, ia le, ia le vaega lenei. Ua amata ai fefaalotoleagaai o tagata, fefaafulituaai tagata foi lele, le toe maua se mafutaga fiafia sa i ai i le tatou atunuu mo le tele o tausaga, a lea talu mai lava le faiga palota o le 2021, ua amata ona matuai tilotilo i ai le tatou atunuu, aemaise lava le aufaitau, le aufailotu, aemaise le aufailotu. I le mea sa ou tilotilo ai au ia, pei a ou vaai nei i lauga a tagata ia e masani lava ona ta faalogologo i ai, a, ua le maua i ina ia le, ua le maua i ina le mafanafana o le alofa ma le agalelei o le Atua. ua alu lava le tagata ia e fai le mea lelei ai. E leai lava faapea se i, se i, se i, se i e taofi lava ma toe faataatia. Ia, e le i faapea la foi lele aua ia au lava ia ma lou vai, e le faapea foi lele o se manatu. O se manatu foi lele o ai ua tuuaia, a, o ai ua tuuaia. E tuuaia uma lava i tatou i le mea lea e tupu i le tatou atunuu. Tuuaia uma lava tatou i le mea lea ua tupu i le tatou atunuu. O ai e maua mai ai le, o ai e maua mai ai le fofo o le mea lenei? E leai lava se isi na o le fofo lava, o le fofo, o le fofo e aumai ia tatou. E omai e tatou tamā, e omai i tatou tinā matutua, e omai le aufailotu, a e, e a foi e, e, e faatasia ma faaleleia le tatou atunuu. Aua o le, o le malepe lea ua malepe ai, ua le toe maua se filemu, ua le Malie toe lava. maua se lelei ai i totonu o le tatou atunuu. Talitonu mai oe Ainuu i tulaga lena ua i ai. Aua o lea tatou te nofonofo, tatou o le, o le, o le media foi lea, tatou nofonofo, ua, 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 ua ou vaai au ia ua fai, fai, ia, ua fai ia taleaga foi ia i luga o le, i luga o upega tafailagi. A o mea o la e matamata uma ai le atunuu, la e matamata uma ai aiga. A o lea e fai e isi tagata mo isi tagata, a, ona o le ita, a, ona o le ita, ona o le lē fiafia, ona o mea ua tupu, a, ae a se i nofonofo foi se matai faapea, se nofo ia, nofo foi e totonu o le, o le, o le nuu faapea, se outou alolofa ia ma, ma uiga faapenei. Ia, o le mea lena le, ia au lava ia, nofonofo au ia, ma ou mafaufau ia, i se, o le a ea se fofo o le faafitauli mo Samoa ua i ai. Aua e a foi e aafia ai fanau, e aafia ai aiga taitasi, e aafia ai matua. Aua o mea, o mea uma lava na e aafia i mea nei e tupu lau Afioga Ainuu ma lau Afioga Toleafoga. O fea e sau ai le fofo? E sau lava o mea tupu, o mea tutupu i totonu o tatou loto ma faaali i fafo. Ia o mea na lea e tatou te mafaufau i ai ma vaavaai ai i mea o tutupu. A o fea sau ai? Sau i le loto o le tagata. Ia au lava ia, o le loto o le tagata lena o lo o faaletonu. A, e, e lauga pea ia, e lauga pea i luga o le pule laa, i, i fatafailotu i lea, i lea, a, i lea faalapotopotoga, lea faalapotopotoga o lotu, a, ia, na o le talanoa lava i ai, ae leai ma se mea, leai ma se mea o faia i ai, a, leai ma se Malie mea o lava. faia i ai. A tatou le faia la i ai se mea, a, o ai la e tuuaia? O ai la e tuuaia aua o lea lava e faafelotoleagaai e tagata o le Atua, le nuu o le Atua, ia le tatou atunuu. A, e, e pei o se manatu lena i ai lau Afioga Ainuu ma lau Afioga Toleafoa tatou te fa'ifa'i mai ai, ia, i se, i se mea foi ua, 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 ua talanoaina i lenei taeao. E leai se isi e faapea e mafai ona, ona faafilemuina le, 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 ia, ia, ia le faaletonu lea o lo o i ai i le tatou atunuu. Se i vagana ua tulivae uma tagata i le Atua, ma tatou faapea le Atua, faamolemole, ua matou sese, matou foi atu i lau afio i mea matou te faia, ma matou tautala pea i ai i lea aso ma lea aso. Ia pei na o sina amata foi lea mo lenei taeao le tatou mafutaga lau Afioga Ainuu ma lau Afioga Toleafoa, lenei foi mataupu e tuuese foi i lenei taeao, aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu. Malo le saunoa i lau Afioga i le ataatanoa le sa, tusa ai foi ma le tatou mataupu ua folasia i luga o le tatou Maota. Ia, e manaia lau saunoaga ataatanoa le sa i le faalogologo. Ou te talitonu foi, o finagalo uma foi ia o le toatele o le mamalu o le atunuu o e faatuatua i le Atua, e fai foi mafaufauga ma mafaufau loloto po o le a le faamai ua tulai mai nei si o tatou atunuu. Mataulia foi ataata noa le tiesa lea fai mai ia le Tusi Paia, pau lava le mea e sau ai Satani na o le sau e fasi ma faaumatia. Pau lava lea o le a. Mataulia foi lea foi fai mai le Tusi Paia o le gaoi. e oso mai le faamalama, a, o le gaoi e sau i le faamalama. Pau lava lea o le mea le gaoi ia e fai, na o ni sau e gaoi, faaleaga ma faaumatia mea uma lava. E faapena uma lava le faigamalo lea tatou te, lea e faafoeina nei ia le tatou Malo Toleafoa, a ataatanoa, aemaise foi faafofoga mai a le mamalu o le atunuu. E le se faigamalo ua faamanuia i ai le Atua. Aua foi leaga o lea sa faia mea uma i le, i le, sa faia ma le solitulafono o mea uma. Mai lava i le amataga pe a tatou toe manatunatu, lea faatoa uma nei lava i le aso Toonai lea na tea nei, na faamanatuina ai foi e le Vaega Faaupufai a le HRPP, le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega, toe faamanatuina a le aso pogisa sa nofonofo ai i lalo o le ulu, ia ae tutulai ia ma ia leoleo ma latou pa-uamea ma latou tao ma latou talipupuni, e pupuni ai i latou e o e fia e faatautō. Ia, o oe na filifilia i le faiga palota mai i i afioaga mai itumalo taitasi, a lea ua taofia le latou aiatatau e o ai e faapalo, e faatautō aua le filifiliga, ia, ma le auai foi i fonotaga a le Palemene e pei ona filifilia mai ai itumalo taitasi. Lea la ua fosi e le faigamalo lea le latou auala e taitaia ai le tatou Malo ataatanoa le tesa. E ui lava ina sau le faaiuga a le atunuu e ala i le pepa palota, ia, e 24 le isi, 20, 25 le isi, toalua le au, le au, a, le au, le vaega lea lea e, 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 e toalua isi, a, ia faatasi ai loa ma le pasene o tamaitai, o tamaitai ma, ma tinā. Ia, e ui lava la ina aumai ia na, ia le palota na, na alo i ai le mamalu a le atunuu, ae na mafai lava e le, e le, e le pule, na fai lava e le, mafai lava e le pule faa soona fai a le Faamasinoga, na taofia le finagalo o le atunuu e ala i lana pepa palota. Lea na taofia faapea se i uma ona fai ia faamasinoga, a, faamasinoga ia i, ia ona fatuā faaaoga laia o le pasene o tinā. Le pasene la lea o tinā lea e maua ai le, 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 le tutusa. Lea e maua ai le tutusa, e tatau ona toe foi ai i tua e toe fai le faiga palota ataatanoa le tesa. A na fai la ia mea uma ma, ma faatino galuega uma nei, ataatanoa, pe tulai mai le FASA, pe tulai mai le HRPP, a o lea ua uma ona toe foi i tua i le atunuu e toe palota mai latou. Ae peitai ane, ia lea ua fosi lava i le maso lea ua omai i totonu i le ala lea i le saunoaga a le, a le, a le, a le Faamasino Sili i le tausoga o Fiame, a, e ui ina solitulafono, ia fai pea le faatautoga i lalo o le faleie. Ia leaga o ai fai le faatautoga i lalo o le faleie, ae aveese ia mataulia le tele o, o galuega ma gaogaosa ia sa fai lava i le tausoga lea o Fiame. Ia fai le faamasinoga i le Aso Sa, ina ia taofia ai lava le mea moni. A, le mea moni lea na, na malele i ai le Ao Mamalu o le Malo e toe foi e fai le faiga palota ona o lea ua tai 26 i le 26. Lea lava na mimilo lava i le tausoga lea o Fiame ka fefe ni iuga e oo i ai nei tagata. Ia le mea moni, e toe fai le faamasinoga i le Aso Sa lea, faakopekope le faamasinoga. O fea ni faamasinoga ua fai ni Aso Sa? Ia, fai le faamasinoga i le Aso Sa lea, lea, lea ua tulai mai ai. Fosi le faatautoga i lalo o le faleie, lalo o le faleie. Lea la ua tatou tilotilo i le omai a le faleie. O le a le mea na tupu i le faleie? Ia avatu foi lea o a latou faamaumauga, o a latou soligatulafono sa fai i le taimi o latou faiga palota. Lea e i ai video, o i ai ia faamaumauga o e sa latou pueina mai tufagatupe na fai. O le a mea na fai? Kuai alu lava i lalo Fiame i taimi na, alu i lalo, alu i lalo faatoese ia Tuilaepa, faauma ia mea. Ia ona o Tuilaepa o le atalii o le Atua, Tuilaepa e mama lona finagalo, o ia foi o le tama matua na ia faamagalo ai. O le a le mea na tupu? Na na uma lava na faamagalo mai o Tuilaepa, toe sau lelei lava Fiame uga'i i le faamasinoga. Toe ave i le faamasinoga e ave e faasala o le mea lea lea. A lea la ua tumalo mai latou ina ua uma ona faamagalo e Tuilaepa ma aveese tagi a le Vaega Faaupufai a le HRPP faasaga i le latou faiga palota lea na togi tupe. Le a la le mea lea ua tatou maua mai Atanoa? Ua na o le feaiga'i lava o le Malo o Samoa. Aisea? Leaga o le mea lea lea na sau ai Tiapolo, na sau e faaleaga le faigamalo a Samoa ma le Malo a Samoa, faaleaga i le faigamalo lea ua i ai nei. Ae sao lelei lau saunoaga ataatanoa le Tesa, ua leva na tatau na fai se, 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 se sauniga e tauala mai i auauna a le Atua. Ua leva na tatau na uma na fofo lenei faafitauli, a ua le mafai na fofo, aua o lea lava o le a ka mai le le isi faiga palota, ia o lea lava e feainai. Fai foi o le fai mai o latou o le HRPP e a, ia a o le fai atu foi o tatou o latou e a, so le au solitulafono o pagoka. O le mea la lea e tupu mai Atanoa, e le mafai na malo le itu le la, leaga e malosi lava le mea moni. Tiga lava na toalaiti tatou, ae mama ai lava i le tatou lauga o le soli faavae, soli kulafono, o pagoka, ia e taitaia le tatou Malo. Atanoa, e mafai na fofo le faafitauli lea e ala i le toe o o pagoka ia e o e fai faiga palota. Atanoa. Ia. Malo. Malo faafetai saunoa Ainuu. Ia. Ou te talitonu lava Taitaia, o lea ua uma ona faamatalaina ia lau Afioga Atanoa le mea ua tupu. Ia faapena foi ona faaluaina e Ainuu le mea ua tupu i le vesiga ma tulaga ia e tusa ai foi ma lau mataupu Atanoa i le tele o le feitaga'i ma le a. Malie lava. Ia, ae vaai Atanoa, o le tala lena sa fai e se tasi tagata paia e suafa ia sa Sagato Falenisisi, a, o le mea o lo o i ai le feitaga'i ma le lilivau o nifo, o na o lo o lotolotoi le alofa ma le agalelei o le Atua. I le taimi nei i si o tatou atunuu, i le tele o le feitaga'i ma le felotoleagaa'i, e le gata i lea ua sasao mai totonu o Ekalesia, o totonu o nuu, ma totonu o alaalafaga, ia, ua leai se vaipanoa e le oo ai lenei tulaga o le finale le feinoinoa'i. Fai foi o tagata foi latou te talitonu i le mau o le faapena, pei ona saunoa ai Nuuu, i le mau finale le o lea tatou te iloa le tulaga pe aisea ua faapea ai foi le tatou faamasinoga, ua vevesi ai tatou. Ia o le mea lava lena e tasi, e faamatala atu foi, ae aumai foi latou faamatala mai mea i tua atu. Ia e faamatala atu foi e le finale le mamalu o le atunuu i e o lo o taumafai e faamatala mea sao, ia aumai foi latou ia vaavaai ni mea finale, ia na vevesi lava le faapea si o tatou atunuu ma le oo atu i se tulaga finale ua le lelei ma tonu aiga. O le fesili tele lava la, o le a la le auala e tatau ona fai? Tele foi ina ou fesili i le Afioga i le Taitai Sili i le tele o taimi e faatalatalanoa ai le fesili lava lea. Ia o lana tali, E leai se mea e tupu fua, tatou tuu pea i luma o le Atua. Aua e isu foi lona mafaufau i le mea ua tulai mai. Leaga e faigata ia finale a Tatanoa, o le Faamasinoga ma le Kapeneta ma le Palemene. Pei o vaega ia e tolu e ese le malolosi o lo o tu ai le tatou atunuu. Ia faalavelave la, pei e foliga mai ua faaletonu mai le tatou Faamasinoga, faaletonu atu ai ma le tatou Kapeneta lea ua i ai nei, na filifili e le tatou Faamasinoga le Kapeneta e omai e fai le Malo. Ia, tuu mai foi i totonu o le tatou Fofoga Fetalai ma le tatou Palemene, atonu e faapea e maua atu foi se fesoasoani, e leai foi se fesoasoani. Ua oo foi i totonu o le Palemene, ia, ua tu mai foi le Fofoga Fetalai ia ma fai ana faiga faaauau. Ia, ua tulai mai nei la si o tatou atunuu, ua tutū mai uma ia le toatolu lea, o le Tamaitai Palemia, o le Fofoga Fetalai ma le Faamasino Sili. Ua faigata ai lava ona maua se se auala e maua ai la le toafilemu lea tatou te naunau i ai. O le a la le auala e fai? E tasi lava le auala e fai na o le Atua. Ae faafefea ona faatino le auala a le Atua? Faatino la ia tatou i le finauina o Lana Afioga, Lana amiotonu i lalo, lalo e tusa ma ala o Tulafono. O lea la ua faatino. Lea ua tatou vaai o faatino le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, e aumai foi e Doctor Afualo i luga o le Tulafono. Ia, e leai se tatou mana e mafai ai ona tatou suia le mafaufau o le Tamaitai Palemia ma le mea ua tulai mai, faapena foi le Afioga i le Faamasino Sili ma le mea ua tulai mai. E leai se tatou mana, ae mafai e le agaga, le agaga lea tatou te talosaga ai pea i aso uma, aso uma lava, e faaaoga ai le mana, a o tatou, tatou te savavali e faaleo, e faaleo atu le agaga lea. Le agaga la lea lea e inosia ai tatou i tatou polokalame, o le taumafai e faaleo atu le mea lea ua tupu, ia ae osofai mai ai Satani. Mea tonu lava la lea e alu atu ai le fesili lea mea aatanoa i le tatou talanoa i lenei taeao, o le a se mea e tatau ona fai? Ia te au lava ia ma lau lava tilotilo faale mafaufau o le tagata soifua ma le tagata fai mafaufauga, la e i ai auala e mafai ona fai, auala e mafai ona maua le filemu. Manatua foi a ta talanoa lea na e saunoa nei i totonu o falesa, ua i ai faifeau e tau o faifeau lava ia o le fasa, e latou te laugaina le Tusi Paia, latou te talatalanoa i tagata, ia malalau le piopio o le faigamalo a Tuilaepa, malalau mea na tutupu. Mataulia talanoa, tulou lava le faafofogaaga tama ma tina, mo le lapisi. A ua leva ona i ai se lapisi, te taimi lea te aveesea ai, e matuai leaga lava, manogi leaga. A, o le mea lena lea e fai e tagata nei. Latou te aumaia mea ua tea, mea ua lapisi ua leva, ae mei tatala mai, lea ua matua ogaga ai le mamalu o le atunuu. E moomia e tatou le tatou agai i luma. Lea la ua tatou vaai i le taimi lenei, ua faasa tatou media a tatou, e aumai i totonu o media ia ua uma ona atofaina ia ata ma mea e fai ai latou news. Lea la ua tatou vaavaai i le matautia i le puipuiga e tagata nei o latou aiatatau ma mea e maua e latou e faaauau ai pea, tulou, tulou lava Tanoa. Ia. E faaauau ai pea le faataunuuina o latou tuinanauga. O mea ia, lea ua latou faia auala e faatumauina ai le latou tuinanauga. I le vaitaimi a o tulai mai le HRPP i mea nei, e tatala uma e le HRPP avanoa, e tatala uma, leaga o faigamalo na tau faigamalo lelei, tuu le avanoa. E tusa lava pe faalogo atu le Afioga i le Taitai Sili i le faaleagaga o le Malo sa i ai, e le afaina. Aisea? Leaga o faigamalo lelei e tuu le avanoa e faasea ai tagata. Lea la ua tulai mai le faigamalo lea ua i le taimi nei, ua latou le maua le auala lena. Lea la ua tatou vaai i le tele o tuiaiga sese na fai, lea la ua manao latou e faaauau pea tuaiga sese lena e omai ai pea e faataunuu o latou tuinanauga lea e i ai i le taimi nei. O le auala la e tatau ona fai ia i tatou, aua ne i o tatou faavaivai, tatou tatalo pea e aumai e le Atua Lona mana ae tatou faaleo. O le faaleo pea ma le faaleo pea ma le faaleo pea, ia lea le o le tuitui lava e tatala mai le faitotoa. O le tatou tauanau pea, tauanau pea, e iu lava ina mata le tala, te i lava tatou vaai atu i se aso, ua ifi le tatou Faamasino Sili. Te i lava tatou vaai atu i se aso, ua ifi le tatou Tamaitai Palemia. Te i lava tatou, ua ifi. E ifi ia ai? E mea lena e le iloa e tatou, o le misitelio lilo lena. A o le tatou galuega, ia fai ma le faamaoni. Tatou finau ma le faamaoni. Aua ne i o tatou popole tele. O le mea la lea ua tulai mai tele, toe faaopoopo atu la le avanoa lea e toe faamatala atu ai le taua tele o le mea lea ua tupu mai ma pili ia, aemaise lava le pili lea o le aiatatau a tagata. Vaai atu Tanoa, e fiu e mafai le aiatatau a tupu ma tamalii o nuu ma alaalafaga ona taofia le vevesi lea. E fiu e mafai. A tasi loa le nuu, e sa, sa lava ona toe fai le mea ua aloaia e le Tulafono. Lona uiga la, o le tagata leaga lea e feluai i fafo ma tagata lea latou te faia ae maua e le nuu po o le afioaga i luga o le aiatatau lea, faapea lea, o i lea e mafua ai ona tupu le mea lea. Aami mai loa. O le a le mea ua, o le a le mea a oe lea e fai i luga o mea nei? Ia, e fai e le latou faamasinoga. A fai atu loa e vaai atu lava o le a, lea, e mafai loa ona ave loa i le faamasinoga, ona tilotilo lea o le faamasinoga i le auala e taua ai mea nei, taua ai pulega sa aumai ai Samoa mai aso anamua. O le mea sili ona ou faafetai ai, e tupu mai nei mea, a ua i ai ma le avanoa lea i totonu o nuu ma alaalafaga. Aua te fai atu a talatalanoa, ana leai le avanoa lea, ua taape tatou nuu ma alaalafaga. E aua leaga e pule lava le tagata. E fiu lava matai ma se nuu e fai se latou tonu, e laku lava le tagata faaleaga tagata, faaleaga mea. E le se aiatatau o whina le tuufaatasia lea. Le ala tonu lava lena ou te talitonu ai Atatanoa, e leai lava se mea e le i faia e le Atua mo Samoa e puipuia ai tatou. O lea na tatou mai i le amataga, aua ou te le toe fia talanoa i le lavelave whina le finauina o ai e sao o ai e sese. Ou te fia talanoa i le auala e mafai ai ona taofia. Ioe, tasi lava le auala e fai ona taofia, o le tatou galulue faatasi. Lea ua tatou vaai i luga o upega tafailagi, ua tatou vaai i faifeau, ua aumai o latou valoaga. Faatumauina le Malo o Laauli. E a lea iloa e tatou, e le se Malo o Laauli, o le Malo o Fiame. I totonu e tau o le Faigamalo o Fiame pe a le mafai ona tau o le Faigamalo a le FAST. A lea sau lea le valoaga o lea faifeau, fai mai, faatumauina lou Malo. O i la tatou te iloa ai le tele o le lavelave lea. O ai la le faifeau o le HRPP e sau e tautala atu i mea faapenei? E leai se isi. La latou iloa le latou tofiga. E le omai i luga e fai mea faapenei, la e fai lava le latou galuega na aotauina ai latou. A lea ua e vaai la i faifeau ia o le FAST, lea, ua talai la mea ia pei o mea ia e te saunoa ai e talanoa. O ai la e tatau ona tali atu ai? E tali atu loa tatou. Tatou te le faatali i ni faifeau e tali. Tali tatou, o lo o ia tatou le Atua. O le agaga e mai le Atua. A lea ua faaleo atu, i taeao uma, taeao uma, taeao uma, e faaleo. E faaleo le Afioga Paia a le Atua, faaleo mea ia e tutupu mai. O i la, faatasi ai ma le tatou tatalo ma le tatou anapogi, e tali mai le Atua i se auala sili ona faigofie. O le a lea auala? Ia, ua uma ona taua e le Afioga i le Taitai Sili, ia, e leai se mea e popole ai. Tatou faatalitali pea. Tatou aumaia le onosai i Iopu, tatou te onosai ai, tatou faatalitali. Po o a lava le taufaaleaga, o a uma nei mea uma, o a uma nei mea uma a tatanua le tesa, tatou te fiu e lauga le ao ma le po, o le mea lava e tasi. Seiavagana lava, tatou fai pea le tatou galuega. Ou te faamalo foi, aemaise lava si ou uso lea ia RTS, RTS, faafetai tele lava, tasi lea uso e ese lau, lau afina, lau fiafia i ai i luga o le polokalame. RTS, ia ou vaai a oe ta mafuta i le aso lea o le tatou faamoemoe. E taua ia au nai ou uo uma ia i i. Lea ua confirm mai ia fai le amiotonu e auai i lea aso. Ia ou te le iloa la Whina le isi o matou vasega, ia tatou omai. I tatou foi ia faapea e le fiafia pe a fai mai, aua te maimau na na e komeni mai luga i le tatou polokalame mai luga i, aua ou te taoga atu oe le vaaloa. E le moomia le tulaga o le tatou tetepa i tua. E moomia le tatou tilotilo faatasi pe mafai ona tatou taofia mea ia e tupu nei. E le mafai la ona tatou iana i le HRPP, e le o tumalo le HRPP. O tatou uma lava outou ia le FASA, ma matou nei o le HRPP, tatou ia i le faigamalo lea e tulai mai nei. Faigamalo lea, aua te taua o sou faigamalo, ia tatou vaavaai lelei i mea o lo o tupu. A lelei la outou, ma lelei matou, e fiu mafai ona tuutuu mai lalo le mea lea ua tupu i le tatou Malo, o lea ua agai i luga le isi Malo, i isi Pasefika, e a Samoa, e a le tatou teuila, e a mea ua tutupu mai ai, ua pauu mai lalo level o mea sa tatou i luga. O mea ia, tuu ia le tou le fiafia i, pe le fiafia Ainuu, pe le fiafia Toleafoa, po o Atanoa, po o le Afioga i le Taitai Sili, po o tatou galulue faatasi. Aua tou te le mafai ona tou fai mai tatou galulue agai i luma, tatou vaavaai, ia lea ua vaai mai e le agamaia outou, tatou media ia i fafo, e le agamaia outou. Aisea? Lea ua maua e latou le avanoa e faatumauina ai le fai ai latou tui nanau. Mea la lea, aua le finau vale, ae finau i le mea e maua ai le manuia o Samoa. E faapena foi tatou polokalame ia i Amerika. Oi, fai ni mea e lelei, manuia ai le tatou atunuu. O le mea la lea, tatou maua foi le loto fefaamagaloa'i. O le tala atu lea a Tatanoa ma le faaaloalo, faafetai lava Ainuu ma le avanoa tele, tuu mai se i faamatala atu foi se lagona faasoa i lenei taeao. Malo faafetai. Faafetai lava. Ia, faafetai lava Ainuu, ua ou te masalo foi, ia o le tele lava foi o vaega o le faafesili, ia lea ou te iloa ua, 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 ua tali foi Ia pei foi ona saunoa ia lau Afioga Ainuu ia ma lau Afioga Toleafoa i lenei foi taeao. Faafetai tele lava foi mo le mo le taliaina foi o ona avatu se lagona i le i le Se ua ata foi nu, ua ata foi nu, ua ata ai ata tanoa. Leai, ua manaia foi o lea ou te tilotilo atu lava i le faasoa lea, ona o le tasi lea vaega, pei o le tasi lava lea vaega finale o lo o fai ma ma mea o se faitotoa ua mea i le va lea o le upu lea o le faigamalo filifilia, a, o le faigamalo filifilia. Pei o, pei o le pasima lea o lo o fai ai le finauga, la e fai mai ia latou ia o le, o le latou te fiafia i le FAST po o latou ia, fai mai latou, o le tamaitai Palemia o Fiame na filifili e le Atua. E, na filifili e Sakiu, ie. Ia, se i se i fai atu le faamamaga o le mea lea e tupu. Ia, la e fai mai latou ia, o Fiame ma le Faigamalo a le FASA, na filifili e le Atua. Ia, o lea la e tetee atu ia le toatele o fina lea o tagata latou te talitonuina le HRPP, e le i filifilia e le Atua, na filifili e le Faamasinoga. Na filifili e le Faamasinoga. Na filifili e le Faamasinoga. Le mea la lea e tatau ai ona tatou malamalama, tuutuu le loloto. O ai la e sao? E filifili la e le Atua pe a faapea o au lea o le a ou tu e faamasino finauga nei. O le, o le mea la lea ou te fia fesili ai, o le a le filifiliga a le Atua faamolemole? O le filifiliga a le Atua o le a? O le amiotonu. O le amiotonu o le filifiliga lena o le Atua. A o le a le amiotonu? O fea mea le aumai le amiotonu e fai ai le filifiliga lea? O le Faavae. O le Faavae o na o lo o i ai le amiotonu o le Atua. Lona uiga la, e auga uma mea uma i le Faavae. Lea la ua sau nei le, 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 le tali mai le, le Faamasinoga, e soli e le vaega lea o le FASA le Faavae. Lona uiga, ua latou soli i le amiotonu o le Atua. Toe sau ai ma le isi faaupuga, ua soli ma le Tulafono Maualuga a Samoa. O le a le Tulafono Maualuga a Samoa? O le tatou Faavae. O mea uma ia e lua, o le Faavae ma le Tulafono Maualuga, e tasi lava lona auga, o le amiotonu o le Atua. O lea la ua fai ai le Faamasinoga. O le a le Faamasinoga la ua aumai? Fai mai, e soli le Faavae, soli le Tulafono. Mea la lea outou ia le FASA, e manaia le tatou malamalama i le vaipanoa lea, leaga lea tou te fai mai e filifili outou e le Atua, a o lea foi e fai atu matou e le i filifilia outou e le Atua, na filifili e le Atua Doctor Tuilaepa mai le 40 tausaga a o le 23 tausaga o avea o ia ma Palemia o Samoa. Lea la e avatu ai le faamatalaga e manaia leaga lea e aumai lava i luga o le matou vasega, o le FASA, na filifili outou e le Faamasinoga. I luga i le Faamasinoga Piopio ma le Faaiuga Piopio sa tiu. O le a mea e faatatau ai le uiga o le upu lea piopio? Na sau le iuga o le Faamasinoga e soli faavae le mea lea na fai i lalo o le faleie, toe soli Tulafono. Uma. Ave le Faamasinoga Apili, toe sau lava le tali, e soli faavae ae toe soli Tulafono. Faafaigofie, tago loa Satiu, faaopoopo ai loa ma le upu lea, faaaoga loa e faalagolago i le malelega o le Ao o le Malo, ua leai se mea. Uiga ua faaaoga i luga i le leai se mea. O le mea lena e tau ai le faaiuga lea muli, le siusiu lea, o le siusiu a Satiu, o le siusiu piopio. Mea la na e tau ai outou malamalama. O la la ua tulai mai outou, e le i filifilia outou e le Faavae faamolemole, na filifili outou e le Faamasinoga i le iuga piopio a Satiu. O le Faamasinoga Maualuga a Samoa, e soli faavae, soli tulafono. Ae sau le Faamasinoga lona lua, tago loa Satiu, faaaogasese loa lona power, aua e le toe i ai se Faamasinoga lona tolu, tuu loa e Satiu tua ma le siusiu lea, e finale siusiu lea, Ea, o le siusiu pio lea sa tiu. O le siusiu la lea, lea na filifili ai outou fasa, ia outou malamalama. Aua le finau vale. Filifili e le Faamasinoga outou, e le i filifilia outou e le Faavae. A o le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le 23 tausaga o avea ia ma Palemia, sa filifili i lalo o le Faavae, i lalo o le amiotonu o le Atua, i lalo o le Faavae. 40 tausaga o tulai mai le HRPP na filifili e le amiotonu o le Atua i totonu o le tatou Faavae. Ae a tatou, e le i filifilia, ua tou nofo ma talepe le Faavae ae filifili ai outou e le Faamasino Sili e ala i lana siusiu piopio. Na sao le faaiuga, o outou e soli Faavae, soli Tulafono, toe faamaonia e Satiu, o outou e soli Faavae, soli Tulafono. A na leai la le siusiu, ua leva ona tou o i Taugamalala. O le taimi nei la, e tusa lava pe omai le tou faigamalo e fai le Malo, e ta'u lava e matou outou o pagota. E ta'u lava e matou outou o tagata agasala. Pogota saoloto. Se faalavelave mai loa ai nuu le sa'o. O pogota saoloto. Le mea la lena lea e fai atu ai le finale le le afina le faamatalaga, ia tou malamalama i le uiga o le upu fili, fili. Ioe, filifili. O le amiotonu o le Atua o le tatou Faavae lea. A leai se Faavae, a na leai se tatou Faavae, ia ua sao outou, leaga lea e i ai le Faavae o le Atua. O lea la tatou finau nei po o ai na filifili e le Atua, o Doctor Tuilaepa e oo mai le taimi nei o ia o le Palemia filifilia e le Atua. E tusa pe le toe Palemia Doctor Tuilaepa. A ua avea i le mea lea na fai e Satiu e faaauau ai pea le amiotonu o le Atua iā Doctor Tuilaepa Sailele. Le ala foi lena e le malolo ai le HRPP. Le ala foi lena e le tatalo ai le HRPP i faifeau po o fai se tou galuega i lenei mea. Ioe, lea toe faapea mai o le faamasinoga. O le a? O le faamasinoga o Satiu, ou te fai atu, o le matua faifaiuga piopio, o le tasi lea tiapolo lea i le taimi nei o Satiu. Leai ma sana faaiuga e faamalieina le loto o le atunuu. O mea uma na te faia e nofo ma tuu mai ai le siusiu. Na o Satani lava e fai lana siusiu. Lea la tou te vaai atanoa, ia matua manino lelei le vailiu lea, o le faigamalo lea a Fiame, po o le faigamalo a le FASA, po o le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o outou o le faigamalo na filifili e le faaiuga siusiu piopio. Na sao lava le faaiuga e soli faavae solitulafono, a o le siusiu piopio. A na leai la le siusiu lena, ua leva ona taguga malala le tamaitai Palemia ma e uma sa i lalo o le faleie. E oo i leoleo ia na latou faia uma tulaga nei. Mea la lea, Samoa, o le mataupu nei, o le matua mataupu tele lava. I le faafofogaaga o le amiotonu o faigamalo faatemokalasi, ua soli e le tatou Malo le faavae faatemokalasi. Lea ua tatou vaai ai nei, lea, mea foi na e masani ai na i ai le taimi e afea ai foi le Ao Mamalu o si o tatou Malo. O le a ea le aoga o le ao o le tatou Malo? A o le mea tonu lava lea, ua malepe le amiotonu a le Atua. Lea la ua i ai le taimi lenei, talepe ai pea, talepe ai pea, aumai faga lauli, leai se faaiuga a Fiame, sau le vaa lea e lau mai aisa i Tutuila, leai se faaiuga a Fiame, latu le tatou 400 eka i Falealili, leai se faaiuga a Fiame, saini agalosa le mea i Hong Kong, leai se faaiuga a Fiame, e mafua mai lalo i le siusiu lea na fai e Satiu. Lona uiga la, a mafai ona tulai mai le HRPP, toe foi mai e faasao, e tatau ona solo atoa Satiu i le falepuipui. E tatau foi ona solo atoa le tamaitai Palemia i le falepuipui. Faapena foi i o latou Minisita uma. A fua i le aso pogisa ma mea na latou solia ai le Faavae o Samoa, e tatau lava ona mulimulitai pea i le amiotonu o le Atua i le Faavae. Le Faavae la lea, lea ua aumai ai mea ia. So o se mea tou te aumaia, e lapisi ia, e lapisi ia le vaai o tagata, fai mafaufauga. Mea la lea a ta talanoa le TSA, o le tali atu na, o le faigamalo a le FASA, e le o se faigamalo na filifili e le Atua, o le faigamalo na filifili e Satiu. Mafua ona fai atu na filifili e Satiu, leaga lea na manino lava ia le tutusa 26, 26 e tatau loa ona toe o e fai le palota e faamama ai. A o le a le mea lea ua tupu mai nei? Ia, e le fesiligia lena mea. A faapea e te poto, e te malamalama. A faapea e te le poto, ia taumafai e malamalama. A faapea lava e te le fia malamalama, ia alu ai pea oe e ai lou vale. Mai mau le taimi e faamalamalama ai oe. Alu pea oe seia oo ina e oo i le tulaga e te iloa ai, e leai se isi mea e te toe savali ai. I le taimi nei la, o lo o tulaga lelei le alu le alu ai tatou. Toe, toe o nai tausaga, toe tasi, toe fai faiga palota. E le toe mamao, tatou onosai. Loimata maligi, o a uma mea o lo o tiga ai, tatou onosai. Onosai po o le onosai Iopu. Mai le tausaga o lo o totoe ma le afa o lo o totoe, Pei se mea fua le ratu le aso ratu. Taunuu mai le taimi e fai le filifiliga a le atunuu, ua malamalama le atunuu e le toe moomia se faigamalo soli faavae, soli tulafono ma ni iuga piopio a Satiu, manaomia e le atunuu ni faamasino moni e lelei mo Samoa e maia le amiotonu o le Atua ma ona taitai. Faafetai. Malo ataata noa, ia, avatu ia le avanoa pe i se isi mataupu e te fia saunoa i ai, ia ma e faamavae mai ai foi i le mamalu o le tatou atunuu. Malo. Ia, malo faafetai i lau Afioga Nuuu, faapena foi le faamalamalamaga umi a lau Afioga Toleafoa ina ia, aua e moi ai lava le faamatalaga, a, e tele lava le faaletonu o le, o le, o le mea lenei i ai, aua e le o faamalamalamaina lelei ia malamalama ai ia le, ia le tatou atunuu i le, i le vaega lea. Ia, lea ua e faafofoga i ai, lea ua saunoa le Afioga ia Toleafoa i le mea lea, le mea lea matou te talitonu lava matou i ai, a, lea matou te talitonu lava, e leai lava ma se mea foi lea, aua lea foi na saunoa lava sa ia Sa Tiu, Tulou lava e soli faavae, soli tulafono. Tanoa faamolemole lava. Se i ou tali atu lava i le mea lea e fai mai ai le susuga ia Fele Arona. Fai mai Fele, Fele Arona mai, o le tatou Taitai Sili lava na saunoa, o le vaega lava e tulai mai, o le filifiliga lava mai le Atua. I tonu lava lea lea e sese ai le mataupu lea a Tatanoa Tesa, onosai mai Tanoa seiinaga lea lea te faitau atu ai. Manaia le finagalo Fele Arona, faafetai tele mo le finagalo, e vaai, o le faiga lea o le mea. O le faigamalo e tulai mai, o le faigamalo lena na filifili e le Atua. Pe afai na alu i auala sasao. Malie lava. Pe afai, le mea lena, le mea lena la e misi. Le a lava le faigamalo, mataulia o le iuga muamua lava a Tatanoa, o le iuga taua lena. O le a le iuga muamua? E soli faavae, soli tulafono. O le a le iuga lona lua? E soli faavae, soli tulafono. Ae faaopoopo ai loa e Satiu le mea piopio lea e tasi, faaaoga loa. Lea la ou te fia tali atu i afina lea ia Fele Arona, manaia lou finagalo. E saolele le saunoaga a le Afioga ia Doctor Tuilaepa. O le faigamalo ua mavae atu tulai mai, o le faigamalo lena na filifili e le Atua. Ae vaai, e i ai le mea lena e misi. E le i filifili la le Atua, o lea na fai i lalo e auala piopio. Ioe, a na faapea la e toe te omai i lalo, lea na tou uia lava auala faaletulafono e toe te le i talepeina le Faavae, ia ona sao la ia lea. A o le taimi nei la, o le agaga lena. O le a lava le faigamalo nei, pei o le mea na sau ai Samoa, o le a le faigamalo e tulai mai, e le vevesi le atunuu pe a uma. Aisea? La na folo lava i lalo o le Faavae. Ae o le a le mea lea ua oo mai nei? Lea la ua tulai mai nei le vaega lea i lalo i le faaiuga a Siatiu, lea la ua to mai loa faapea mai loa, o lea e fai mai Tuilaepa, o le faiga, leai o lea e talanoa le toeaina i le amiotonu. E le o talanoa le toeaina i le mea piopio lea ua fai e Satiu. Lea la tatou vaai i le taimi lenei, o le toeaina lava lea na tou o ave i le faamasinoga. O le a le tala a le faamasinoga? E saolele le saunoaga a Doctor Tuilaepa ae leai sona faasalaga. Aisea? La e sao lava le amiotonu o le Atua. O le faamalamalama atu lena lau susuga, faafetai lava manuia lenei aso, finale i lau susuga Fale, Pele. Ia, saunoa ata talanoa Tesa. Ia, malo faafetai, faafetai lava mo le faamalamalamaga auiliili i lau Afioga Toleafoa i le tulaga lena. E i ai foi nisi manatu foi lea faapena o lo o tau aumai lava le manatu lea, o lea e sao lava ia le mea na fai e le FAST. E faamalulu atu, e le sao le mea foi le e malamalama uma lava i le mea ua tupu, e le sao. Lona uiga e sese le finauga a le FAST lea sa i ai. Faamalulu atu lea i le, lea ua saunoa le Afioga a Toleafoa, faasaoga o le, o le, o le, o le mataupu. E au tatou iloa uma lava le mea ua tupu, e le o i ai se sese o i ai, inā faamolemole. O lo o tau tatala ai le mea sao. O le mea sao lava o lo o tau tatala ai, le mea lena ia malamalama ai ia, ia le FAST i le taimi lenei, e leai lava ma se mea o sao a foi o, e i ai ma se mea sese foi lele i le, i le, i le, i le mea sa fai e le, e le Afioga i le Taitai Sili ma faaiuga na fai ina ua, ua oo i le taimi lena ua, ua taumafai loa ina ia fai loa le suiga lea ina ia sui ai loa ia le Malo, ae leai ma se mea o sao faamolemole. Ia pei o le tulaga lena, ae faafetai tele atu lava le mo lenei taimi lau Afioga e E te le i faamavae mai Atanoa, manaia le finagalo o faitau afe Atanoa. Fai mai le finagalo fai mai, masalo malo faasoa o le Maota Viiga o le Atua God bless you all. E masalo le manatu lea e aumai, faapea mai, masalo o la e na fai lava le faaiuga fena lea a le, a le Afioga i le Taitai Sili, na fai lava le faaiuga a le Taitai Sili i luga o le iuga o le faiga palota. La e moni lelei, a, ae le i faia i luga i se saunoaga piopio a Satiu lea na fai e lona faaiuga Satiu. Lona uiga la, faafaigofie ona malamalama le tatou mataupu. O le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, la e alu ai i luga o hala o mea. Luga lava o le a? Luga o le faiga palota. A, le uga o le faiga palota. O ai a le faigamalo e malo mai le palota? O lena. A o le faalavelave la, o le faigamalo lea, e le i malo mai le palota. Na malo mai le faamasinoga. Lea la e sao ai le finagalo lea a fina lea si tufine lea tulou, ia e faaiu ia atatanoa le tesa. Manaia foi le finagalo o le fai le tulafalealii o le tatou polokalame. O nai manatu nei, lea ua tatou o i mataupu taitasi, e faamalamalama laitiiti mea nei, leaga lea sa tatou finau foi na le kui mai kui aku, kui mai kui aku. Ae a pe a tatou finau faatalofa mai faatalofa atu, ae faatalatanoa po o le a le mea lea e tupu. Ia aveese i mafaufau o tagata, o i lea latou te aatui ai ma faapea mai, leai ma se sese o le tala a le Afioga i le Taitai Sili na fai, o lea sao lava pe a tatou o i lalo o le Faavae, i luga o faiga palota, o ai lava o Malo, o le Malo lena mai le Atua. Ae leaga e le i Malo i luga o le palota, na Malo i luga auala piopio o Satiu. Ia, tali atu na, faauma ai le tatou polokalame ma faaoloolofa. Ia, malo, malo lava faafetai. Tali malamalama foi e pei ona i ai le saunoaga foi o lenei taeao. Ia, ae ou te lagona e au ia, ia ua, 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 ua oo foi i le maea foi o le taimi i lenei taeao. Faafetai tele atu lava mo le avanoa i lau Afioga Nuuu, lau Afioga Toleafoa ma le Susuga ia Mike. Ia faafetai foi mo le taimi ua faaaluina, ia aua foi le tatou polokalame i lenei taeao. Alofa mai le Atua avatu le soifua i le aso a taeao, tatou toe feiloai ai i le lagi e mama ma le soifua maua, faaauauina foi o le tatou polokalame, ia mai i Ausetalia, ia ma Niu Sila foi i lenei taeao, ia aemaise foi Samoa ma lana faafofoga. Ia faapena ona alofagia e le Atua ia fuafuaga uma a le tatou atunuu i lenei aso, ia manuia i le alofa ma Lona agalelei. Faafetai ai o Ia mo lenei aso. Ae faafetai tele atu lava lau Afioga Toleafoa, ia mo le sao o le tatou polokalame i lenei taeao, le Susuga ia Ainuu, ia aemaise foi lenei foi Susuga ia Susuga ia Mike, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao, lagi e mama ma le soifua maua, ae faasoifua ia. Soifua ia ataatanoa le tesa, manuia foi lou aso. Ia, talitonu Samoa, o le faaiuga foi lea o le tatou polokalame mo lenei taeao. Momoli foi le faafetai tele ia Falanaipupu Panipasa Faapoi faapea foi le faletua ia Faafu, ia lea ua taulimaina le $300 mo le tatou faamoemoe i le Aso Toonai. Faafetai tele. Ae Samoa lou atunuu pele, le matou au tusitusi i luga o le api o foliga faapea foi le tatou YouTube, faafetai mo tusitusi mai, faafetai foi mo le tou taimi, ia, ma outou finagalo matagofie, ia, ua manaia ai foi le tatou faasoa i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lenei aso ma ona toega. Vi, ua ou misia atu lava oe ananafi. Ia, ae faamanuia foi le Atua i le faafogafoga mai o le mamalu o le atunuu i totonu o falefaigaluega, ia, aemaise foi i latou o e o lo o feoai i luga o le A o le au ave pasi, le au ave loli, le au ave Uber or taxi, ia faamanuia le Atua puipui outou mai faigata o galuega. Ia maua foi le mataala i luga o le alatele, le tapuaiga a faafeagaiga ma faletua, aemaise foi auauna a le ao sinasina si o tatou atunuu i maota ma laoa, ia file, maua le filemu mai le Alii e manuia ai lenei aso, tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao. Ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Amen. Itu tawa.